Late 103, 1 panin ah 12. Khai le i muh kim le a thulu panin ah 12 ciang simkhawm ni le, khat, nih, thum. Pasian itna phatna. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Topa in kinengniamte adingin thuman thutangin thu a khen hi. Amah in ama geelna Moses tungah gen a, ama nasepnate Israel mite a musak hi. Topa dikna in hehpihna tawh kidim a, hehakin a lian mahmah itna kip tawh a kidim hi. Amah in a tawntungin hong tai ngitnget lo ding a, amah heh paisuak lo ding hi. Amah in eite khialhna tawh a kituakin eite tungah hong bawl lo a, eite mawhna tawh a kituakin hong thuk kik lo hi. Vantung pen leitung panin a san mah bangin amah a zahtakte tungah ama itna kip lianin sang mahmah hi. Nisuahna pen nitumna panin a gamlat mah bangin i mawhna hangin gimnate eite kiang panin gamlapi ah kinilkhia hi. Amen. Tuni a diakin ah i sim Lai Siangtho Late lai-at panin ah 103 a neu 1 panin ah 12 i et ciangin ah bangteng na na gen hiam cih leh, Topa Pasian tungah lungdam ko a, amah i phat ding, ei mahmah kihanthawn ding cih tua hong lak hi. A Mang lai-ah, "Bless the Lord, O my soul." Ka kha aw, Topa phat in, Topa phat in ci-in ah, a kha pen Pasian a phat nadingin ah sawlna, thupiakna hi ngiat hi. Bang hang hiam cih leh i Topa pen a phattak Pasian, ama tungah lungdam a kohuai. Bang hang hiam cih leh amah pen mawhna khempeuh a maisakpa ci ngiat. Halleluiah. Mihingte kimaisakna ciang hi lo a, i Topa in amah i upna, amah i muanna hangin ah, amah i belhna hangin ah, i mawhna khempeuh hong maisak ahih manin ah, ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un ci. Halleluiah. Tuni i ciapteh dingin ah ka deihna bang hiam cih leh, i Topa pen phat loh phamawh ahi hi. Biak loh phamawh ahi hi. Ama tungah lungdam ko loh phamawh. Tuni Lai Siangtho hong gen ahi hi. A nihna bang hang phat ding hiam cih leh, amah pen hong damsakpa ahih manin ah phat ding hi hang. Ama tungah lungdam ko ding hi hang ci. Halleluiah. Halleluiah. I natna, i pumpi ci le sa natna panin damna ciang bek hi lo a, i kha nangawn damna, i lungsim ngaihsutna nangawn hong damsak theipa ahih manin ah, amah phat unla, ama tungah lungdam ko un ci. Halleluiah. Hebrew a lian 4 a neu 12na sungah zong bang ci hiam cih leh, tua Pasian kammal in eite lungsim le i lungsim ngaihsutnate, i guh le i tangte khenkhia thei hi ci. Leitungah mipil pente, doctorte nangawn in i lungsim ngaihsutna scan thei lo hi. Ultrasound zong zaih thei lo hi. Ahi hangin ah Pasian in khen sitset thei hi. Halleluiah. Mipil misiamte in hong damsak le bel i pum tungah a kimu thei natnate, meimate damsak thei a, i Topa Pasian in ahih leh i sungtawnga i lungsim ngaihsutna dongin ah damna hong pia thei i Topa Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah i Topa phattak hi. Halleluiah. I vekpi in ah i khutte lamto in ah, Topa na min siangtho kong phat hi ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa na min siangtho kong phat uh hi. Amen. I Topa pen a phattak Pasian ahi hi. A lungdam kohtak Pasian ahi hi. Nidangin ah mawh nei, migilo, Pasian gal i hih laitak nangawn in ah eite hong it ci hi. Eite hong honkhia, hong gumkhia Pasian ahih manin ah ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un ci. Tua ahih manin ah ka kha aw, Topa phat in ci-in ah, bang hun ah i cih ding hiam cih leh, i ut loh pen, i thadah hun pen ah i cih ding hi zaw hi. Halleluiah. En bel i lawp laitak, i thangah laitak bek ci thei hi hang. David kumpipa in a haksat pen hun, galmai-ah a om laitak nangawn, a lungkham laitak nangawn, a kinawlkhil laitak nangawn, ka kha aw, Topa phat in ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang Topa phat ding hiam cih leh, eite hong honpa, eite hong thahatsakpa ahih manin ah Topa phat ding hi hang ci. Halleluiah. Israel mite Egypt gamah saltang in ah om laitakin ah, Topa Pasian in a mipa Moses ama ngaihsutnate lakin ah, a geelnate gen in ah, a mite hotkhiat nadingin ah, Egypt gam panin Canaan gam a zot nading hotkhiatna bukim a piakna hangin ah ama min phat ding hi hang ci. Halleluiah. Bang hangin ah i Topa tungah lungdam ko ding hiam cih leh, amah pen muvanlai thahatte bangin ah i khangnona, i thahat kik theih nadingin ah tha hong dim theipa, hoihna le hehpihna tawh eite hong dim theipa ahih manin ah amah tungah lungdam ko unla, ama min siangtho phat un ci hi. Halleluiah. Bang hangin ah i Topa phathuai hiam cih leh, amah pen hehpihna le a migi Pasian ahih manin ah ama min phat un. Thuman thutak tawh mite thu khen ahih manin ah ama min siangtho phat un ci hi. Halleluiah. Saltang in ah Israel mite Egypt gamah om laitakin ah, mite simmawh bawlsiat cilphi a om in ah, mite nasem a om a, saltang cih ciangin ah amau sep khempeuh pen amau a ding khat zong ngah lo hi. Tu-in ah ei na sem in ah, i boss ten kha cin ciangin ah sum hong pia hi. Tua pen i nasep thaman i ngah ahi hi. Ahi hangin ah sal cih pen bangzah na sem zongin ah nang a ding khat zong pha lo a, na sep zawh kei leh na khut na khe hong kikuaitan ding a, hong kipai ding hi lai hi. Ahi hangin ah Pasian a muang mite, Pasian lamah a ngate, ama tungah kikote Topa in honkhia ding a, thuman thutak tawh a mite thu khen ding hi ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa belhtak ahi hi. Amah muantak ahi hi, ute naute. Bang hangin ah i Topa phat ding hiam cih leh, amah pen a mi Israelte tawh naitakin ah kikhawl in ah, ompih in ah, Israel mite Kanaan gam zuan in ah gamlak a pai lai nangawn in ah, sun in ah mei tawh ompih a, zan in ah meikhuampi tawh tonpih a, a mite a ompihnate kilangsak den hi. Tuni-in ah eite laizangah i Topa Kha Siangtho hong omkhawm, hong ompih, lam hong lak, i thanem hunah tha hong guan. Halleluiah. Na haksat hunah tha hong guan i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Topa min phat un ci. I thahat laitak bek phat ding ci lo hi. I senpi laitak, i sumbawm khawng a vah laitak phat ding ci lo a, amah phat ding kilawm ahih manin ah tua Topa phat un ci. Halleluiah. Amah a min siangtho ahih manin ah phat un ci. Ama mite tungah a hoihnate geel ahih manin ah ama tungah lungdam ko un ci. Halleluiah. Na lungdam koh zawh nai kei leh, ute naute, Topa hoihna a bukim ciam kha nai lo, tel kha nai lo na hih manin ah tua Topa hoihna naitakin ah, James sungah bang ci hiam cih leh, Topa naih un. Tua hi leh aman zong note hong nai ding hi ci. Bang hangin ah Topa pen ei a ding gamlapi om hiam cih leh, ei gamlapi in om kha hi zaw hi hang. Pasian naitaka i muh nop a, Topa naitaka ei tawh hong kikholh ding i deih leh, en zong ama mai-ah, ama lamah i zuat ding Topa in eite hong lamen, hong na ngak ahi hi. Tuni hih munah a tu u le naute, Topa na naihna ahi hi. Topa in nang zong hong naih ding hi. Na lungkham hunah, na haksat hunah, na damlohna munah Topa in nang tawh kinaitakah omkhawm ahihna hong telsak ding, hong lang ding ahi hi. Halleluiah. David kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, hih Late 103 pen Topa Pasian in a mite adingin ah na hoih geel ahih manin ah, eite nopsak hun bek hi lo in ah, gal le sa lau a, gamlakah tai in ah kibuk nangawn in ah, tua Topa a phatzawhna, amah tungah a lungdam kohzawhna pen ama hoihna hang hi lo a, Topa hoihna hang hi ci hi. Halleluiah. Ei zong bang in eite hong lunggimsak hiam, hong nasak hiam, hong lungkhamsak hiam? Tuate a cine tungah kinga lo a, khuahun tungah kinga lo a, Topa tungah i kingak ding ahi hi. Eite i gal, muh theih gal, muh theih loh gal hong zawhpih ding pa pen i Topa Pasian ahi hi. Tua Topa muang ding hi hang. Amah beel ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tang 1 le tang 2na i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Topa phat un ci ngiat hi. Thumna lina i et ciang bang ci hiam cih leh, bang hang phat ding, na phat nading a hang vive hong gen hi. Amah in na mawhnate hong maisak ahih manin na phat in ci. Aman na natnate hong damsak ahih manin na phat in ci. Halleluiah. Aman saltanna, guih theih kham theih sal maw, sum le pai leibat sal maw, a tuamtuam haksatna sal pan nang hong honkhia ahih manin ah amah tungah lungdam ko inla phat in ci hi. Halleluiah. Thanem na kisak ciangin ah muvanlai bangin ah tha hong dim kik ding ahih manin ah amah min phat in ci hi. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh a neu 6na le 7na, 8na i et ciangin ah, amah in a mite tungah a ngimnate lakin ah ama nasepnate musak ahih manin ah ci. Halleluiah. Hong gen ciang bek hi lo a, hong theisak ciang bek hi lo a, ama nasepna, na lamdangte a mite musak in ah lak hi ci mawk hi. Halleluiah. Topa in tua bang ngimnate Jeremiah sungah a gen mah bangin ah, i nung i mai i ziatvei nangawn ah i gamtat dan ding lam hong lak nuam i Topa hi a, ama vangliatna le a nasepna na lamdangte hong musak nuam i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Ka tawpna bang a neu 9 panin a 12 ciang i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian pen mawhna khempeuh hong maisak Pasian ahihna kimu hi. Halleluiah. En khialhna khat i bawl ciangin ah Pasian eite hong tai pahpah ding, hong tawsat ding sakha hi hang. I Topa Pasian a heh pahpah ding sakha hi hang. Tua bang Pasian pen ei dan Pasian hi lo hi. Eite biak Pasian pen a migi Pasian ci, a hehhak Pasian ci hi. Halleluiah. Itna le dikna tawh kidim Pasian ci hi. Tua ahih manin ah Topa mai-ah i pai simin ah, Luka lian 15na i et ciangin ah, tapa taimangpa nuntakna kimu a, a pa khephung panin ah gamlapi takin ah tai a, a pa kiang pan a ngahsa a neihsa teng ut bangin ah thangtat in ah zangin ah, lamet bei a cihmawh ciangin ah a pa in ah hong ciah kik nangawn teh a pa in kam khat zong dotna koisin dong lo a, itna le hehpihna tawh na na angvan a, na na sang kik mawk hi. Tua bang Pasian, a hehhak Pasian, hehpihna tawh kidim Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Tua bek tham lo bang ci hiam cih leh, i mawhna tawh a kituakin hong thuk kik lo Pasian ci. Halleluiah. I mawhna tawh kituak hong thuk kik ding leh bel nisima tawsat kingah mun ding ven mate. Bang hang hiam cih leh i lungsim ngaihsutna nangawn a mu Pasian hi ven. 11na le 12na sungah i et ciang bang kimu hiam cih leh, bangzah takah itna le hehpihna kicing hiam cih leh, vantung le leitung a san mah bangin ah, amah a zahtakte tungah ci sese hi, ute naute. Mi khempeuh ci lo. Pasian a zahtakte, ZIV sungah bang ci hiam cih leh, Pasian a laute, ahih kei leh Pasian a biate tungah tua mah bangin ah aman a itnate lakin ah a itna kipte a tate tungah pia hi ci hi. Halleluiah. A tawpna bang ci hiam cih leh, nisuahna le nitumna a gamlat mah bangin ah ci. Amah in i mawhna hangin ah i gamtat khialhnate gamlapi ah nilkhia ci. A cihnopna bang hiam cih leh, mong nei lo dongin ah hong maisak, ciamteh nawn lo. Halleluiah. Tua bang itna tawh kidim Pasian, mawhmaisakna a nei Pasian nei kha i hih manin ah ute naute, tuni-in ah i Topa a phat theite hi hang. Topa tung lungdam a ko theite hi hang. Tua ahih manin ah i thate sit lo ni hi hang. Halleluiah. I thaneih tawp in ah i Topa phat ni. I lungsim khempeuh tawh Topa tawh lungdam ko ding hi hang. Tua ahih manin ah ka kha aw, Topa phat in. Ka lungsim khempeuh aw, Topa phat in. Ka thahatna khempeuh aw, Topa phat in, ci khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah musician-te le worship team-te khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Check, check. Halleluiah. Halleluiah. Dam maw? Kei Khaipi hi ngei guai. ZCA ah ka neu lai. Hello, check. Ka neu lai. Ka tualbialna mun hi in maw, a iang a no teng tawh khatvei hih bangin ah Pasian min phat khawm thei ding hun pha hong piak manin ah Topa tungah lungdam mate. Hi in ah, vekpi in ah dingto khawm ngeingai ni in ah, tua Topa phat khawm ngeingai ni maw. Ya, check, check. Ya. Hi in ah tua Topa te, Topa i lungsim khempeuh tawh khatvei muak khawm ngeingai ni in ah, tua Topa phat khawm ngeingai ni. Halleluiah. Hong lunggulh ing Topa lianzaw, thukzaw, a sangzaw ing. Hong lunggulh ing Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna hong lunggulh ing. Hong lunggulh ing Topa lianzaw, thukzaw, a sangzaw ing. Tua Topa pahtawi khawm ngeingai ni. Hong lunggulh ing Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna hong lunggulh ing. Hong lunggulh ing Topa lianzaw, thukzaw, thukzaw, amen, sangzaw ing. Hong lunggulh ing, hong lunggulh ing Topa a tawntungin nong lawn. Amen. Halleluiah. Hong lunggulh ing ei. Kha Siangtho hong lunggulh ing ei. Halleluiah. Zaw, thukzaw, a sangzaw ing. Hong lunggulh ing Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen Topa nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna, ka lunggulh pen na me na khut mate ka sang nop pen hun sim na aw khumte. Hong lunggulh ing Topa lianzaw, thukzaw, amen, sangzaw. Oh, tuni-in ah i thungetna hisak ni. Lunggulh ing Topa a tawntungin tung hi. Nong lawhna, nong maw, khatvei nuntaknate ap khawm ngeingai ni ei. Tua Kha Siangtho muak khawm ngeingai ni. Tuni-in ah na lunggulhnate suahkhia ni. Tua Topa tungah paipih ding hi hang. Amen, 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 amen. Hong lunggulh ung ei Topa. Oh, nidang sangin Topa. Oh, Pasian Topa, a thak Topa Pasian nangmah i hopihna, a thak nangmah i nopihnate. Ei, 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 a, ra, ra, re. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Halleluiah, hih munah Topa hong lunggulh ung ei Topa. Na tate hong sam ung ei Topa. Amen. Kha Siangtho na sam hi. Kha Siangtho tuni a nang tawh hong mu nuam hi. Amen. Tuni a Kha Siangtho hih munah na sem nuam hi. Kha Siangtho hih munah na sem hi. A thuk zaw, sang zaw hi, sang zaw, hong lunggulh hi, hong lunggulh hi Topa. A tawntung hi nong lawhna, nong ompihna. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut bengna tawh phat khawm ngeingai ni ei. Amen. Amen. Tua hoih Topa in nisim naisim in hoih hi. Amen. Tua Topa khatvei phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tua nisim in Topa hoihnate phat khawm ziahziah ni. One, two, three, go. Hey, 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 hey. A nisim in, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa itna, a nisim in Topa hehpihna kicing den hi, kicing den hi. A nisim in, a nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna, a nisim in hopia thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Halleluiah. Ei tawh hong om khawm den hi. Zakai ci om ngei lo. Zakai ci om ngei lo. Lapla ci om ngei lo. Hong leng den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Hey, halleluiah. Hey, a hoih Pasian. Tuni lo pa tawi ngei Topa. Amen, amen. A nisim in, a nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna kicing den hi. Khatvei phat khawm. kiphat ngeingai ni. A nisimin a, a nisimin a kamciamna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong pia thupha te. Kicing ngen hi, yeah. Huihpi tuihuangte a taisak thei Topa. Wa tawh tungin ei tawh hong om khawm hi. Oh, one, two. suakhia hi. Kum lo phat lo in om thei kei, a awsak thei ko phat hi. Lungdamna tawh. Amen. Mual le kuamah thawn hen. Hey, la thaksa i ko pa tawh hi, a hi theina. Sun le zan ci om lo. I lungdamna tawh, lungdamna tawh, na mi phat ni, na mi phatna. Mual le kuamah thawn hen, na mi phatna. Halleluiah. Halleluiah. Ko pa tawh hi, ka hi theina, khen ko si lo. Sun le zan ci om lo, na min phat ding kilawm hi. Hu ka san lai te. Hu ka san lai te. Hong pahtawi, hong liansak uh. Hu ka san. Amen. Oh, phat ding pahtawi ding kilawm Pasian. Hong pahtawi nei Topa. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Nuamsa ung ei Topa, nangmah phatna sungah. Amen. Halleluiah. Oh, shia-da-da-da. Shia-da-da-da. Tua Topa maipha sung khawm ngeingai lai ni. Oh, yeah, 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 yeah. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei hong itna mong nei lo, a hang om lo, lamdang na lamdang hi. Kham le ngunten lei zo lo. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi nunna bulpi, tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna, bala nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian hong it hi, hong it Pasian hi. Halleluiah. Itna lai nga, itna ngaihna lasak ding tampi a hong phial zongin, nong itna la bang hong sukha om kei. Thu ei thu manpha tampi, thu ei thu manpha tampi gen ding a hong phial zongin, nong itna thu bang hong puk zo kei. Tua hi ka nuntakna bulpi, Amen. Ka thahatna hi. Upna tawh pulak khawm ni. Tua hi ka nuntakna bulpi. Halleluiah. Amen. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Guk tuam nei a kicingin hong sik Pasian. Amen. Halleluiah. Oh, ka pe itna tawh hong it Pasian. Oh, manla nei lo, sala nei lo, lamdang itna, hong itna, nong itna deidan nei lo hi. Guk tuam nei lo hi. A kicingin a nong itna. Oh, sala nei lo hi. Lamdang itna, hong it Pasian, hong it Pasian. Yeah, yeah, yeah. Kei hong it Pasian, hong bangin, hong bangin ngei lo Pasian. Oh yeah, nangmah kong. Amen, amen, amen. Deidan nei lo Pasian. Oh, bangin ngei lo Pasian. Oh, halleluiah. Tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna hi. Khatvei pulak khawm ni, i nuntakna sungah pulak khawm ni. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Oh, Topa, ka thahatna nangmah hi. Ka thahatna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Amen, amen, amen. Tua hi ka nuntakna bulpi. Oh, ka lametna nang kiang hi. Ka thahatna, ka lametna hi. Oh, tua hi ka nuntakna bulpi. Oh, ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Hey, arabasere. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Guk tuam nei lo hi. A kicingin a. Yeah, yeah. thabei tawh ka ma ka tun zo ding, na kha thabei tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha thabei tawh hih ciang ka tun zo hi. Mualte, mualte kinting bek ngak hi. Upna tawntung pia zo hi. Kulpite kimkot pai zo hi. Kulpi cim ding bek ngak hi. Sakolte na paisa in aw, galvante kigingsa in aw. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha thabei, na kha thabei tawh na ma ka tun zo ding, na kha thabei tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha thabei tawh hih ciang ka tun zo hi. Khatvei lai mualte, mualte kinting bek ngak hi. Upna tawntung pia zo hi. Kulpite, kulpite kimkot pai zo hi. Kulpi cim ding bek ngak hi. Kulpi cim ding bek ngak hi. Oh, sakolte na paisa in aw. Sakolte na paisa in aw. Halleluiah. Galvante kigingsa in aw. Ahi hang Topa, nang kiang pan bek hi. Halleluiah. Na kha thabei ka ma ka tun zo ding, na kha thabei mi hatna hang hi kei Topa. Oh, galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha thabei tawh hih ciang ka tun zo hi. Na kha thabei ka ma ka tun zo ding. Oh, halleluiah. Gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha thabei tawh hih ciang ka tun zo hi. Tua Topa muang khawm ngei ngai ni. Oh, Topa, nangmah hang hi. Kote ka lametna nangmah hang hi Topa. Oh, ka lametna sung nang kiang bek hi Topa. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Keimah in mual tung lam ka en to hi. Keimah huhna koi lai pan hong pai ding hi hiam? Vantung le leitung a bawlpa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Sanggam u le naute, tuni-in ah i lametna pen Topa bek sung, Topa sung bek mah hisak ding hi hang. Halleluiah. Oh, mualte kip ding bek ngak hi. Upna tawh kulpite, kulpi cip ding bek ngak hi. Sakolte, galvante kigingsa in aw. I haina i lametna in Topa sung bek hi. Lungsim takpi tawh Topa phat khawm ni. Ka kha tha zo ding, na kha tha pen. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tun zo hi. Halleluiah. Topa lungdam ung, tuni-in ah hih lai munah kote nangman nong itnate a thakin hong telsak na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Hih ciang ka tun theihna un ah Topa nangmah hang bek ahih manin ah, hih ciang hong tungsak Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nong itna in ah kote tungah deidan nei lo-in ah, aw, tawntung in ah hong it tawntung na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Ka mawhnate uh nong maisak a, ka natnate uh nong damsak manin lungdam kong ko uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah hih lai munah kote kilawm lo hi mah le uh, nangma minte hong pahtawisak in ah. Amen. Na maiphate thakin ah Topa nangmah nong ngahsak na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nang na hoih lua hi Topa. Nang na lian lua hi Topa. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho nangmah kong lunggulh uh hi. Topa lungdam uh, hih ciang makaih Pasian, ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa nangmah nong makaih ngiat ta in. Tuni-in ah nangmah maipha zong dingin hong pai na tate mimal kim, aw, nangmah ompihna nong ngahsak banah a dam lo mite na damna ngah in ah Topa nangmah nong hisak ngiat ta in. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha hong suaktasak ngiat ta inla. Tuni-in ah nangmah kammal a nungta, nangmah kammal tawh kote a thakin hong hopih ngiat lai ta in. Lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah hih lai munah nangmah maipha zong dingin hong pai na tate mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta inla. Hong pai zo lo na tate zong om omna munah, aw, nangmah ompihna le, aw, nangmah hopihna awte Topa nangmah nong zasak ngiat ta in. Dam lo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta inla. Aw, thongkia mite tungah suahtakna Topa nangmah nong piaksak ngiat ta in. Ka neih lai hun khempeuh ah zong nangmah nong makaih lai ta in ci-in ah, nong hehpih, nong ompihna le nong hehpihna phatin ah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A ngaihzaw in halleluiah. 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 Amen. Topa hoih ka cih ciang bang ci ding? Hoih mahmah hi. Hoih, hoih, hoih. Hoih mahmah hi. Topa lian, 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 lian mahmah hi. Ci khawm ni maw? Kikik na ia. Okay, one, two, three. Topa hoih. Topa lian. Khatvei lai, Topa hoih. Topa lian. Khatvei lai, Topa hoih. Topa lian. Amen. Hih na khat pulak lai ni maw? Tuni pen, tu kha pen kha thak hi ta maw, November kha thak hi ta ahih manin ah, kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi, ci-in ah mate. Thumvei pulak khawm ni le, one, two, three. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Kha thak thupha aw, Jesu min tawh kong muak hi. Amen. I muak thuphate nang le na innkuan sungah Topa nang tungsak ngiat ta hen. Amen. Hi na, tuni na phatna biakpiakna hong makaihsak worship team te zong Topa na thupha hong piaksak ngiat ta hen la, mailam hunah zong ama minthan nadingin ah Topa nang zatsak semsem lai ta hen. Hi na, pawlkhat ten ci ding, worship makaipa kua le ci ding mate. Muh ngei melmel lo hi ve aw, a ci i om a leh, US panin ah gospel ngiat a mate hong pai gospel team te hi in ah, kimeisatna pai pah ni in ah mate. Hi in ah tuni a hong pai US gam panin ah gospel team, spiritual worship ministry. Oh, workshop hi zaw maw? Workshop. Okay, hehpihna tawh hong dinsak un la mate. Hi in ah, Sia Dongpi zong maw, Sia Mah Niang Sum ahi zong, Sia Mual ya, Khaipite zong ya, lawmte maw. Hi in ah, tua lo tuni hehpihna tawh na dinsak lai un lan maw. Tuni in ah ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om a leh, dinsak pak un ci-in thum nuam ing. I om dia, khatvei kong kikhopna lian hi a ci i om a leh. Om maw, om lo? Om lo maw? Okay, tuni gospel team te, Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah thupha thum vei phaikhawm ni ei leh. One, two, three. Thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah ei leh, tu kik thei ta maw. Hi in ah, den ciangin ah amau a kicing zaw in ah hong kimeisat nangin ah thum nuam hi hang. Bang hiam cih leh kei bang hi leh mate, Sia Mah Niang Sum ahi zong, den a worship makai Khaipi ahi zong a, Sia Dongpi, Sia Mual maw, Sia Mual pen, Sia Mual zong hi in ah, Sia Mual pen nidang a ka it mahmah uh ka Sia Pau ci a tapa maw, a neu tung a ka theih mahmah khat hi in ah, Pasian in ah gospel team ding a hong paisak mate, amah ahi zong Khaipi ahi zong a, a neu tung a ka theihte hi in ah, ahi zong a Pasian in ah thupha hong piaksak mahmah maw. Hi in ah Pasian min tawh hong kalsuan khia i muh ciangin ah angtang mahmah hi hang. Topa in ah mailam hun ah zong amau team te a vekpi a maw, Dongpi ahi zong in ah, Sia Dongpi ahi zong in ah, Topa in hong zatsak ngiat ta hen. Hi in ah den ciang a kicing zaw in ah hong meiset un, hong meisetsak un ci maw, tua hong thum nuam ung ei. Hi in ah tu in ah i hunte a ban in ah pai pah ni in ah mate, pawlpi church choir ahi zong in ah, thupha san hun ahi zong in ah, birthday te thupha piakna ahi zong in ah mate, Pasian kammal cihte a kipan tua teng khempeuh a ban a ban in ah mun nong lak nading un ah i vekpi in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Church choir sa hiauhiau, a tanu tapate Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah thupha paihna langsang na uh amah bangin mataw, i innkuan sungah itna lungdamna, Khazih innkuan ahi ngiat dingin ah Topa in ah hih November kha thuk sungah a lamtang ama kiang pan hong pai nopna hong tungsak ngiat ta hen. Nakpi takin ah nuam hi hang, piakkhiat lamah pai nuam ahih manin ah, hong donsak ding pate upate ahi zongin ah, hong kaihkhopsak dingte na kigingkhol unla, Topa thupha tawh November kha Topa in ah cidam ludam takin ah hong dawnsak bek tham loin zani mahmah in ah zong kha thak thunget ni masa kipan thei hang a, maikal tak ciangin ah hong tung ding maikal zing ciang, thai ciang maw, thai ciang panin ah kizom kik ding a, thaisawn ah, ni nih, nipi kal ni nih ni le ni thum ni ah, pawlpi kha thak thungette zong zomto kik ding hi hang cih tua a kizasak hi hang. Hun ngah peuhmah, i hunte i sit peuhmah loin Topa tawh hun lakhawm ngiat dingin ah nong pai nading un ah Jesu min tawh a kizawn hi hang. Mimal khat kimte Topan cidamna ludamna thupha hong pia ta hen. Khatvei vekpi-in ah Shalom! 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 Topa kiang pan hong pai kha thak nopna thupha, lungdam suahtakna thupha mimal khat kimte tungah hong tung ngiat ta hen. Tua ciangin ah kha thak zan ah thunget khangnote zong Topa in ah tuzan hong neikhawm theisak in ah, Topa in ah thupha hong pia in ei pawl teng bek hi lo in ah, USA pan, India pan ahi thei amau a ngap tengin ah zong kihelpih in ah, Sia Dong in worship makaihsak in, Sia Sem in ah, Lai Siangtho tang aman Bible study makaihsak in ah, tuate sungah kei pen, a pau kawikawi maw. Amau khia zong ka genkhol hi in ah, zong la sak ciang zong maih zong hong la mai dingin zong savat mai thei khawng ci zel in mate. Hi in ah nakpi takin ah nuam ka sa uh a, tua sungah mimal zan ah thungen hong pai pen November kha 111 hong pai zen ei. Kha 11, 1, 1, 1, 1. Khawl theih kua, sik dih khawng thu kei un aw. Hi na, tua le zingsang nai 3 a khat hong tun beh in ah mate, tua tawh sum le hang in ah, Late number 112 cih dan pian in ah, 112 lian maw. Hi in Topa in hong pungsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Khangnote a diakin ah nungak lam pawl hong khang lo ei tutung maw. Hi na, hong tam mahmah uh in ah, pasalte bang bel a nuam mahmah. Tangvalte na thungetna gah uh pen ngah hi ci hi mawk hi. Topa thupha tawh papite ahi zongin tangvalte pen a khanglo den dan hi tuak in ah, tutung ah i nungak teng kibehlap zo in ah, tampi pha ahih manin Topa maipha a zong i kibehlapnate hang in ah i Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Neihsate Topa khut sungah apna nei ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangman thupha nong pia a, Topa Pasian mihing pilna, siamna, thagum hatna, hoihnate, phatnate hang hi peuhmah lo in ah, nong itna, nong angvan, nong kepna hang bekbek in ah, 2025 January kha panin ah October kha ciang, nong zawhpihnate a na tuah lungdamna kong ko uh hi. Aw Topa, hih kha sawmte sungah ka nat hun uh ahi zongin, ka dam hun uh ahi zongin, ka lungkham hun uh, ka lungdam hun uh ahi zongin ah tampi om kha mah ding a, ahi zong tua khempeuh nangman nong hehpihna hi ci-in ah lungdam kong ko theihna un ah, nangman nong kep, nong angvan, nong it, nong hehpihna ahih manin a hoih Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Topa Pasian, tu-in ah Topa nangmah in tuate sungah kote hong kem bek tham loin, sepna bawlnate ah thupha nong pia a, tua thupha nong piakte lak panin ah sawma khat ahi zongin, mission a ding ahi zongin ah, Topa Pasian, Khazih aituam a ding, itna banah zal a dingin ah, donghu a ding ci-a kipan ahi zongin, talent met a ding a kipan, aw Topa, piakkhiatna bangkim, aw Topa, sepna bawlna nangma min tawh kalsuan nadingin, aw piakkhiatna khempeuhte kong paipih laitak un nangman a namte nong sansak inla, a piakhia nuntakna mimal innkuan ahi zongin ah, sepna bawlnate ah na vangliatna kilang ngiat ta hen. Aw Topa, hih neihsate nangma min tawh kizatna ah Jesu nangma minthan semsem nai ngiat ta hen. Mite nehpihna phatin nangma tawh lungdamna hong ko in ah, cidamna, ludamna le gilvahna nei ngiat ta hen. Aw nangma khut sungah Jesu min tawh ap in ah, nehpihna phatin thu kong ngen uh, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Topa nang lo in cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Topa nang lo in kei guak suak ding, Topa nang lo in kei gammang ning, Topa nang lo in kalkhat zong suan kei ning. lei ka nuntakte a mawkna hi, khat tang sawl bang hi leh, khuamial sung ka nawk ciang nong lungmuangsak, nang ngol tum le na ciang khutte. Topa nang loin kei guak suak ding, Topa nang loin kei gam mang ning. Tu bang hong cing a ka kiang ompih den pa. Topa nang loin kei maimang ning, citak lo kei bang lel nong it ci. Topa nang loin kal khat zong zuan kei ning. Nong neihsak Topa, nang ka zaih lai ka vantung Pa. Topa nang loin kei guak suak ning, Topa nang loin kei gam mang ning. Tu bang hong cing a ka kiang ompih den pa. Topa nang loin kei maimang ning, citak lo kei bang lel nong it ci. Topa nang loin kal khat zong zuan kei ning. It le ngaihten hong taisan zong ka lungsim khamuang den hi. Nang bek kong kisam hi. Topa nang loin kei guak suak ning, Topa nang loin kei gam mang ning. Tu bang hong cing a ka kiang ompih den pa. Topa nang loin kei maimang ning, citak lo kei bang lel nong it ci. Topa nang loin kal khat zong zuan kei ning. Topa nang loin kua hi lel ka hiam. Topa'n thupha piaksak ta hen. Check. Hello. Na sia luai sangte. Khavei khut beng na pia lai ne guai. Mai hoih mahmah ciang zong na sia zaw sa lai ding. Hi pen tha ngah luan awng leng hong na lau pahpah, na khawl pahpah mah tawh. Phat veve ni. Halleluiah. Ina i bus te a lem kim hia guai? A lem maw taw. Nakpi tak lungdam hang, i kitel siam diamdiam manin ah lungdam mahmah hi hang. Bus makaite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le birthday te i biakinn kigak lai-in ah birthday theng pai to ciang a dim kei den ahih ciang a, tua ahih takte hih lai mun pen gol ta ahih takte, birthday te a dingin ah mun nuam mahmah Topa'n hong pia hi lo hiam ci-in ah lawp mahmah hang ei. Tua ahih manin ah angtang takin ah November kha a suak khempeuh hehpih takin ah hong kumsuk ziahziah vo leh, angtang takin maw. Pau Khan Sum, Cing Tawi Lun, Cing Muan Sang, Cin Muan Sang, Nang Tawn Kim, Cing Sian Muang, Cing Khawl Ngai, Cing Huai Nuam, Gin Za Kham, Tuan Sian Tuang, Thang Suan Niang, Nang Lam Tuang, Cing Deih Sian, Zam Gin Lal, Kap Suan Khai, Dim Ngaih San, Niang Suan Khai, Ning Suan Khai, Thang Mun Piang, Kam Sian Khual, Thang Sian Kop, Isaac Thang Sian Tuang, Khup Sian Tawi, Cing Ngaih Lun, Khai Khan Kim, Kham Sian Thang, na min a om nai kei zong na tuaksuk lel o. 76 hi na, minute 1 sungin kong zo zo diam thei keng ei. Kham Sian Thang, Thang Hau Mang, Pum Biak Mung, Thang Deih Khawl, Thang Deih Khawl, Niang Don Huai, Lang Do Pau, Nang Lian Tuang, Kai Sian Kim, Huai Lun Cing, Ning Sian Lun, Pau Khan Kap, Pau Sian Kim Sang, Niang Khawl Lun, Nang Deih Pum, Zuan Ngaih Lun, Ngin Lam Mang, Thang En Za Khai, Zam Sian Khai, Mung Sian Len, Vung Zo Kim, Vung Zo Kim, Thang Kom Khai, Dong Sum Mang, Kham Suan Lian, Tuang Deih Piang, Cing Khan Uap, Hau Za Kham, Go Sian Kim, Zam Sawm Tung, Kam Sum Khai, Kam Sum Khai, Vung Sian Hoih, Mang Sian Thang, Mung Sian Lian, Cing Nuam Zo, Nang Sian Muan, Dim Sian Hoih, Don Sian Nuam, Pum Suan Khai, Hang Sawm Lian, Cing Suan Nem, Kam Za Muan, Kham Sian Van, Niang Sian Mang, Pau Sian Thang, Dim Nuam Kim, Pau Za Khan, Cing Dot Neu, Nang Suan Tung, Thawng Sawm Lian, Thang Sawm Lian, LZ Langzang. Kan ci, ni om mai ca maw. Thawng Sian Khual, Thang Sian Sang, Cin Sian Kim, Dim San Niang, Kham Cin Pau. Ei, no teng bek maw tawm siu ca. 76 maw taw. Tua teng la a pa kha lo i om zenzen le zong hehpih takin ah hong pai un maw. Hi na, i pawlpi in ah thupi takin ah November kha thak sungah suak khempeuh mate kha sial in ah kum khat in 12 vei nei hi hang. Pulpit tung pawlpi member khat ahih nak leh sik khamtang ding, Topa'n kei zong thupha hong pia hi, hong damsak hi cihte ci pan nai pai. Halleluiah. Kim ta maw? Guhtama pa zong pai lian ei. Nasia tuang maw. Kha vei khutbetna tawh nasia takin khutbetna pia khawm ni ei. Makaite siate hong pai un la, tua sungin ah mipite na i vekpi happy birthday ci khawm ni ei. Khat, nih, thum. Happy birthday. Na kidawh sam ve ua. Happy birthday. No lungdam nuam lo maw? Kha vei lai. Happy birthday. Topa'n thupha hong pia ta hen ci khawm lai ni. Khat, nih, thum. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Siate hong pai un la maw, tawh thupha hong piaksak vo. Ina, Malaysia haksatna, lungkhamna, depress tuamtuam, i tuah thute kibang vet lo ahi zongin ah, hih kha thak pen note a dingin ah na lungdam mahmah kum uh, ahih kei leh hih kum thak pen note a dingin ah na nopsak mahmah kum uh Topa'n hong suaksak ding cih pen upna nei hi hang. Mipite in zong i khutte zalin maw tawh i vekpi in ah thupha piakna, sia siamahte in ah khut a ngak theihte uh khut hong ngaksak ding a maw tawh, gospel team te in ah. Tua khit a ciah gospel team te in ah paisuak nai lo ding maw, a dang teng i pai khit ciang tua kizasak khol hang hi. Mipite in ah hehpih takin i khutte zalin ah November kha suakte thupha pia khawm ziahziah ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung Topa. ZCA pawlpi ah, November kha sungah Topa suak mi 70 val bang nong pia hi. Lungdam ung, nuam ung, tuni in hih lai munah biakpiakna hong lui thei lo, sepna bawlna munah omte ahi zongin, Sunday school classroom ah omte ahi zongin ah, a om omna mun thupha hong piaksak ta in. Hih kum thak amaute a dingin Topa, na lengpaina mun na sathau takin kum hoih kum pha a suah mah bangin, Pa Pasian, amaute a dingin kum hoih kum pha suak henla, a cidam mahmah kum uh hi ta hen, a nopsak mahmah kum uh hi ta hen. Aw, a ci a daupai mahmah kum uh hi ta hen. A lungdam mahmah kum uh hi ta hen. A biakpiaknate uh Topa nangman sang inla, aw Topa Pasian, nangma biakbuk siangtho hong pai sialsial un ah, nangman na maipha ni bang na tangsak inla, zingsang phalvak tung bangin na hehpihna na maipha amaute tawh na tangsak tawntung ta in. Aw, tuni-in mimal khat kimte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih kum thak sungah, kum lui sungah a ngah ngei lo, a san nai lo lei thupha kha thuphate, a muh nai lo na vangliatna, a muh nai lo na hoihnate Topa, hih kum thak sungah a ban a banin Topa na musak ta in. Lei thupha ngah ta uh hen. Kha thupha ngah ta uh hen. A sep bangbang, a bawl bangbang uh ah amau pai henla, amau telh henla, aw, mi nuamsa, mi thupha ngah ahih lam uh a kitel mahmah kum uh hisak ngiat ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in happy birthday ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw leh. Nakpi tak lungdam. Gospel team te na om suak lai hen la maw taw. Hi na, i siate zong na om suak ding, inntek siate zong maw. Hi na, pahtawi nuam ahih manin ah, tuni amaute USA panin ah lungdamna thu hong sik kik cih pen Zomite a dingin khaici hi. Halleluiah. Khaici. Ei zong pawlkhat tu zingsang Sia Tungpi tawh kiho in ah, no zong New Zealand pan lungdam bawl hong sim lo ding na hi vuam ci ka hi ve. Innkuan in maw, Pasian in a tate a dingin ah leitung pen hong piak hi, i luah ding, i nopsak nading mun hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tuni in ah amau teng pen teci ngiat hi. Lungdamna thu hangin hun khat lai-ah Setapak khawng, pa bang ei ta Chahaya khawngah lungdam eimah tawh Pasian maipha zong khawmkhawmte tun USA ah Topan thupha hong pia in ah na tungsak in eite mai-ah amau na manawtsak in ah tun ah lungdamna thu hangin ah Siamah Niang Sum le a phuaite mah tawh hong tungsak kik Topa minthanna ngah ta hen. Nasiatakin khutbetna tawh pahtawi khawm ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Pasian min tawh hong paite in thupha ngah ta hen. Amen. In ah hiah a mai-ah kigual phei un la maw tawh. In ah sianu siapate in ah Zodial Zomite thupi sak mahmah mate hi sang i kipahtawina suak a lianzawm nawn lo maw tawh. Hi na hong piaksak hen la, hong silhsak hen la maw te. Tua khit tak ciang amau a suah nop le suah kik hen la, sianu maw kua pen in ah maw tawh amau a hun, amau hun hi ding a. Tuni pen mipite na lungkham lo ding i kipat zong themsi khat na uh ciang maw tawh. Hi na ahi zongin ah pastor-te tawh kimu hang a, nai 3 in ah i khawl ding cih pen ko ZCA inntek siate kidop theih nading a, a kigen hi pawh hi mate. Na patau kei un. Nai 4 le a langtan hun a kingah hi a, ahi zongin ah ei pen nai 3 ah i man zawh leh ci a, a hanciam bek hi hang maw. Tua ahih manin na patau lo ding i hunte tawh. Amau a hun neih bangbang uh USA pan ahi zongin ah hong puak bangbang hong sung ziahziah ding. Halleluiah. I kiging hiang guai tua dingin ah, lei thupha kha thupha na sang ziahziah ding. Tua hi tak ciang hun peuhmah tawh na kikhih lo ding. Amau a man dikdek khit tak ciangin ah nekkhawm mate. In ah kha thak a ding a nekkhawm, ankuang umkhawm ding hang a, tua tawh thupha piakna tawh tuni hun a mansak hi ding hi hang. Khai le i siate in ah, Zodial awksak nang ni hen la. Mipite in khutbetna pia khawm ziahziah ni le. Khutbeng ziahziah, khutbeng ziahziah. Pasian mite, Pasian tate i pahtawina hi. Topa la siksikna mun vuah, ama gam piangsak ding a. Halleluiah. A nasepna lamdangte kilangsak ding. Dana worship sungah zani takin ah zong na lianpi khangnote la kisem khin ta. Dana worship sung zong Topa na lianpi hong sem khin ta. Tun zong hong sem lai ding. Halleluiah. Amaute khutbeng muak khawm ziahziah lai ni ei. Kilawm mahmah pah veng e. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, hih dan a pahtawina zong nong piak uh maw. Ka ngah cilna uh in ah ko bang nervous kei ung in ah maw. In ah i tutna na zong na nuam lua in ah kei bang ka tut dan di thei lo e. Cih dan in ah ka tut le bang ci dia tuk dekdak liang in ah maw. Tua zah nuam ah Topan kikhawmsak ahih manin ah Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tua Topa hoih ngiat hi, halleluiah. In ah kei tavuan pen meisetna le den ciang short message tawm cilik gen ding hi in ah, masa in ah ka lawmteng meiset masa ning in la, tua khit ciangin ah a maw a tutna uh ah paisak ning la maw. In ah masa in ah Sia Dongpi khutbetna tawh muaksak ziahziah vo le. Deng a siapa i gen dan mah in ah maw. Zan ni in ah thunget a tamna, numei a tamna, Pasian khit ciang amah zong hi mai thei maw. Topa in ah melhoihna tawh hong zatsak mahmah in ah maw. In ah lungdam mahmah hi ci in ah tua gen nuam hang in ah tutung kithuah thei amah pen ORU ah M.Div a sin laitak hi maw. A master a sin laitak hi in ah practical theology tawh, ORU ah master sin laitak hi. Topan zatsak mahmah in ah gam tuamtuam ah zatsak ahih manin ah Topa tawh lungdam hang in ah. Tua khit ciangin ah Sia Man Niang Sum khut beng ziahziah ni ei. In ah ko lah ko teng makaih maw, ka kha nu uh zong hi in ah, ka taksa ding zong ka nu uh hi in ah, in ah vai khempeuh ah mate, tavuan laksak in ah ko teng makaih in ah thungetna tawh hi ta leh, biakpiakna hi ta leh mate, in ah ko bang khat veivei bang ci dia, pasal veve ka hih ciang ua siamah thunget a tam lua tam a khawng ci thei e maw. Ang siamah nu pen tho nak leh thu ngen ding, thu ngen ding, thu ngen ding hi den kei in ah, in ah kha lamah makaih mahmah sianu, ko bang Shimi Naomi ka ci uh hi in ah maw, khangnote hong it mahmah in khangnote tawh hong kithuah thei, U Ham lamte hong kithuah thei in ah, tua bek tham lo in ah, i neu lai ah zong mate, pawlkhatte na neu lai uh ah zong ama late na zak uh tampi tak om ding mate. In ah tua bek tham lo in ah amah pen Nashville Emmanuel Assembly, NIA kici in ah, Nashville, Tennessee ah maw, senior pastor hong sepsak hi maw tu laitak. In ah Topa in ah pastor hong sepsak in ah, tua bek tham lo in ah, tu laitak in ah ko tawh hong kithuah thei maw, tu tung in ah hong kithuah thei in ah, ko lakah zong a hat pen hi e. Ko a dangte in lel, ko khangnote in lel mahmah in ah, aman lel vet lo Malaysia maw. In ah Topa in ah thahatna hong pia, lungdam mahmah. A zom ah Samuel, khutbetna tawh muaksak ziahziah vo. Sia Pau Ci tapa maw. In ah tukum BTh zo in ah, tua pan in ah tu laitak master a zop laitak maw. Master a zop laitak in ah, Topa in ah nasia takin ah worship hai taleng zatsak in ah, tu tung bang ci dia, Satan nasepna ci ding hi a, bang ci ding hi a, ko mawhna ci ding hi a, bawlung na suihpih ung in ah, a khe na kikuaisak kha cih ciat in ah maw. In ah tu laitak bangbang tang thei lo ahih ciangin hong tang vang lak le pen a fire mahmah maw. Topa in ah khangno lakah hong zatsak mahmah in ah, keyboard tum thei, music tum thei lo nei lo, bawlung zong siam, zong siam ahih ciangin a khe zong hek pah ci dan maw. In ah Topa in ah nasia takin hong zatsak ahih manin ah lungdam. Tua bek tham lo in ah, ya Khaipi, Sia Man Niang Sum tapa, khutbetna tawh muaksak ziahziah vo le. Amah pen ko lakah zong a kum tawm pen, a gol pen maw. In ah Topa in ah tu laitak in ah, amah zong bachelor man maw, music tawh, music le production tawh hi in ah, tu laitak in ah music sang a man mah bangin ah music naupangte hilh, tua bek tham lo in ah hun a ngah sung in ah, gospel va vak kawikawi in ah gam tuamtuam ah maw, tua bek tham lo in ah nung summer zong Sia David Lai sang panin ah, kha thum tintan va man in ah, tua bek tham lo in ah mission ah va om ngiat in ah maw, Topa in ah Kawlmi, Mangmi, Zomite lakah nasia takin hong zatsak in ah gam tuamtuam ah worship makai, keyboard tum ah maw, Topa in zatsak mahmah ka lawm Khaipi uh hi ei. In ah tua long kihel thei lo ka lawm uh ahi, deng a poster a man na et uh leh, Siamah San Nu le Siamah San Lun maw, amau pen CMF ah hun na zang uh ahih ciangin ah, den ciang bel ka lap tantan hong pai nung ci-in ah, hong tun ciangin ah, hong tun leh zong, a hun a kimeihset ni in la maw, ko teng tu tung veina kibang vive Topa in hong kithuahsak in ah, kei ka min pen David Sutpi hi in ah, ka khualui bel Vangteh maw, in ah ka beh bel Ngaihte hi maw, in ah, nung deuh mah in ah, nung summer in ah kei zong Topa thupha tawh master na zo ing maw, Laisiangtho master na zo in ah, gospel tu laitak pai kawikawi in ah, a diakdiak kei bang hi leh, khangno, Mangpau tawh hun zang zaw maw. In ah Topa in ah, khangnote lakah Topa in ah tu laitak in ah gospel hong paisak in ah hong veisak ahih manin ah, tua tu laitak ko teng kithuah kha ka hih manun ah maw, nuam ngiat ung in ah, no teng tawh kimu thei lungdam mahmah in ah, khatvei ka lawmte uh khatvei khutbetna tawh muaksak ziahziah vo leh. In ah maw, tutna zuan kik un la maw, den ciangin ah, la sa ni maw. In ah, short message khit ciang la sa ni, tua khit ciang Siamah Niang Sum in ah hun zang suak ding maw. Ci dan ah ko zong tu na kimu pan ka hih ciang un ah. In ah tua ci ni in la maw. In ah ko teng zong tu na kimu pan ka hih manun ah, kigen mangngilh ung in ah, ka giakna uh zong kibang lo ahih ciangin ah maw. In ah tuni in ah, ding a kong gen mah bangin ah, a tomno in ah maw, short message ahi zongin ah, tha kong piak nop ka cih sangin ah mate, no tung pan tha hong la ka hih manun ah, kong vaikhak nop ci ni. In ah thu khat bekbek gen ning in la maw. In ah masa in ah tu kal sung Topa hoih, kei tungah hoih taktak hi ci khempeuh khatvei awng in ah, a ngaih theih penpen awng in ah, Topa hoihna khatvei pulak khawm zia lai ni, khat, nih, thum. Hei! A ngai zaw lai in ah awng lai. Hei! Halleluiah, thum vei awng khawm ni le, khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni ei. Lungdam mahmah ing in ah, no zong khat le khat na kinohset man nai lo ding na hih ciang uh na nung na maite na kihopih un la maw. Na puan hoih si e, koi lai na lei hiam ci-in ah na kidong vo leh. Ngiahzi a bel hi sam kei maw, na kici lai vo. Pawlkhat bang suai nik tong mu liang ka hih ciangin na sia luai ve uh cin Malaysia te. Topa in hong zem ngiat ei maw. Topa in Malaysia te hong hoihsak ngiat ei. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Hong hoihsak Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Hong damsak Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Hong hausak Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Khut beng in a Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni leh. Halleluiah, halleluiah. In a tuni hun tom lo minute 5, minute 10 khawng bek la ning in la. Ka gen nop pen hi leh kong vaikhak nop kammal ahih leh Johan maw, Johan. Johan 15:5na sungah, a Lai Siangtho ah zong hong sim nawn kei ning in la maw, tua bang na gen hiam cih leh, kei tawh nong kizop nak uh leh, Jesu in ah kei cih kammal, I am cih kammal, sagih veina a zatna hi in ah, hih kammal a zat khit ciangin amah pen singkhuam tungah a si ding hi ta mate. In ah a sagihna kei, I am cih kammal a zatna hi in ah, tua khat vei, okay, takah om ahih ciangin ah, i vek man a ngaih takin ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Amen. Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Amen, amen. Hih lai munah Malaysia te, mate ZCA te kong vaikhak nop kammal in ah bang hiam cih leh, hih Johan 15na sungah a thupi mahmah kammal pen bang hiam cih leh, Johan buppi ah zong mate, in ah a thupi mahmah khat a kammal pen bang hiam cih leh, mane, Greek a hi leh mane kici in ah mate, mane ci sin ua leh, mane, Greek a mane mate, mana hi lo maw, no i Malay pau a mana hi lo in ah mane mate, mane in ah tua hih lai munah Jesu in ah a mane cih kammal mate, a Greek a kammal tua na zang in ah, hih Johan 15 buppi sungah pen mane cih kammal pen, ahih kei leh abide mate, hong kizom un cih kammal pen 12 val, 12 vei bang na zang e. Tua ahih manin ah hih buppi ah en leng a thupi penpen bang hiam cih leh mane, Jesu tawh kizopna hi maw. Hih Greek mane cih pen a khiatna taktak sut ni ci leng bang hiam cih leh, ei Zomi sungah bel om, Zolai sungah bel om kei in ah, a Greek a hi leh pen bel action verb, ahih kei leh active verb a kici mate. In ah tua a deihna bang hiam cih leh mane cih ciangin ah kizom zalzal, ahih kei leh kizom pahpah cih dan hi lo in ah, a tawntung a kizom den cihna hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah ZCA pawlpite, tuni in ah kong vaikhak nop bang hiam cih leh, Jesu tawh a kizom dente Topan sak ngiat ta hen. Kem bek ciang kizang, a kizomte hi lo a mate. Sia Kam Hau tawh crusade i neih sung khawng bek a kizom ziaute hi lo a mate. Ei bek i om ciang zong Topa tawh kizom den pawlpi mite Topan sak ngiat ta hen. Tua dingin ah hong vaikhak nuam ka hih manin ah maw. Tua bek tham lo in ah Billy Graham in ah a gen kammal, a gen det kammal, hun a zatna khempeuh ahi zongin ah, a paina peuhpeuh ah a zat kammal pen bang hiam cih leh, Jesu tawh ci, na kizop nak uh leh, bang ci dia, tua pen na kizopna tungtawnin ah na gah pha ding uh hi ci e maw. Billy Graham tua tungtawn mah bangin ah Billy Graham bang hi leh Pasian nasem khempeuh a ding a, a gah bang ci dia, a gah pha pen ci leng zong kikhial lo ding mate, ei khangthakte a ding bang a hi leh. Aman a cih den kammal pen bang hiam cih leh, Pasian tawh nong kizop den nak uh leh mate, in ah na gah pha mahmah ding uh hi, ahih kei leh Pasian tawh na kizopna pen na gah ah hong kilangkhia ding hi ci ngiat e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian tawh kizop nak leh mate, gah hoihte gah ding hi hang a maw. In ah tua bek tham lo in ah Billy Graham bang pen BBC journalist ten in ah bang na dong uh hiam cih leh, Billy Graham aw, nang leitung bup ah thugen siam pen zong hi lo, melhoih pen zong hi lo, tua bek tham lo in ah a pil pen zong hi lo, Pasian in ah bang hangin ah nang hih zah a hong zang hiam ci BBC journalist ten na dong ngei in ah, aman bang ci na dong kiukiau hiam cih leh, ken zong thei lo hing ci e. A hangin ah vantung ka tun ciang Pasian ka dot nop masaksak pen, bang hangin ah Topa kei lel lel zang na hiam cih pen ka dot nop kammal hi ci e. Tuni in ah ka gen nop bang hiam cih leh, Pasian in ah Billy Graham a zat mahmahna pen mate, in ah amah i nuntakna sung tawntungah gah hoih hang gah a mate, mane i cih mah bangin ah Jesu tawh kizom den a nuntakna mate, nisimin a khangno lai pek panin ah Jesu tawh kizom den pa khat ahih manin ah Topa in ah hih pa pen nasia takin a zang in ah, tua bek tham lo in ah ni khat pen amah, a pastor pa, amah i mentor ci ding maw, Pastor Tony in ah, amah khatvei high school ah hun zang ding hi in ah, hun zang ding a kisam hi in ah USA ah. Tua leh a pastor, Pastor Tony pen amah tua ni pen buai lo mahmah ahih ciangin hun zat pai man lo. Tua ahih ciangin a principal pa ho in ah, a ciang oh cih pa ho in ah, kei tuni pai man lo ding ka hih manin ah ka tabehpa Billy Graham paisak ning. Tua ahih manin ah aman thu gen dingin a khangnote tampi tak Topa in ah lawng ding hi a cih leh, tua leh a high school naupang, a high school principal te, sia siamahte lungkim lo mawk. Ko zak nop pen Billy Graham hi kei, ko zak nop pen nangma thugen hi ci. Tua leh Pastor Tony zong kei vai nei ing, tua ahih manin ah Billy Graham in hun zang ding hi ci. Tua leh kinial kei a tawpna, Pastor Tony pen a vai ki-cancel thei lo manin ah Billy Graham va paisak mate. In ah tua leh Billy Graham in zong tua high school ah Pasian thu hong gen ziahziah, hong gen ziahziah in ah, tua bek tham lo in ah bang ci dia, Pasian kammal pulak ziahziah in ah, tua khit ciangin ah thu ngetsak in ah, tua pan hong ciah in ah, tua leh a pastor pa Tony tawh hong kimu in ah, a pastor pa in ah bang dong hiam cih leh Billy Graham kiangah, Billy Graham aw, tuni in high school ah thu na gen bang ci hiam, na lawhcing hiam a cih leh, Billy Graham in ah bang ci hiam cih leh, mi khat bek piangthak hi ci e maw, mi khat bekbek piangthak hi ci. Tua le a siapan zong, a pastor pan zong, okay, tua le tua piangthak pa a min na la kha na, thu i ngetsak kei dia, a min na thei kha na, ama ding na thu ngetsak nuam den hih manin ah a min gen ve cih leh, tua high school a piangthak naupangpa pen kua hiam cih leh Warren Wiersbe hi maw. In ah D.L. Moody pawlpi gol pen mega church D.L. Moody khit ciangin ah pastor pa, tua bek tham lo in ah commentary tam a gelh pen pa le tua bek tham lo in ah Lai Siangtho mate hilhcianna tam a gelh pen pa Warren Wiersbe pen tuni in ah Billy Graham tungtawn panin ah high school a thugen tungtawn pan a piangthak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian tawh khangnote mate, a diakdiak khangnote Pasian tawh kizopna nong deih den nak uh leh, nang tungtawn a Topa in ah mite khel ding a mate, a thupi penpen in ah mane a cih mate, Topa tawh kizop detna ahih manin ah maw. Tua ahih manin ah khangnote ahi zongin ah mi kim mate, Topa tawh kizom den ngiat ding ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ding kideihsak ahih manin ah hih pek ah mate nai 30 val bang vanleng tuang a mate kong pai liakna uh pen tuni in ah ZCA pawlpite kong deihsak mahmah un ah, Topa tawh nong kizom den un la mate, lenggui ahi Topa tawh kizom ngaungau un la mate, leitung haksa mah inteh, dahna kahna om mah inteh, tuni in ah no a ding ah zong mate lungkhamna mangbatna tampi om mah inteh, ahi hang tua kawmkal ah Topa tawh kizom tangtang inla, Topa bek mang mitsuan tangtang inla maw, Topa mah tawh nong kizop den nak leh Topa na nuntak nang gahsak ngiat ding hi. Amen. Na gei-a te na lok phei inla, Topa, Jesu tawh kizom den in na kici vo. Tua ding in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A diakdiak ko nitum na lam bang ahih leh tu laitak pen, bangci ding hia, nitum gam lamah tu laitak pen bang hi leh, Christian bang hi leh declining ci ni, a kiamsuk lam a manawh in ah, a diakdiak a Faith Arise te in ah article nung deuh a hong khahkhiat uh pen bang hiam cih leh, USA ah pen ci, church attending, biakinn a pai den pen kiam mahmah hi ci e maw. Ahi hangin ah khat lam a leuleu ciang a Jesu gumpa le honpa sang pen khang leuleu. Ahi hangin ah biakinn a pai pen tawm mahmah. Ka gennopna bang hiam cih leh tuhun ciangin ah a diakdiak khangnote mate in ah biakinn Jesu tawh kizom ci pong in ah, ahi hangin ah biakinn khawng la tung nawn lo cih pen tuni in ah dahhuai mahmah hi maw. Tuni in ah Jesu tawh nong kizop nak leh pen biakinn khawng pen tung nuam ding ahi ve. Ko USA pen tua dan, bangci dia problem ci dia maw, haksatna khat om ei maw. In ah Jesu gumpa le honpa sang bel khang in ah, ahi hangin ah biakinn pen, biakinn attendance mate, biakinn a pai den pen kiamsuk e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Malaysia te kong vaikhak nop a bang hiam cih leh, Jesu tawh kizom den un la mate, tua na kizopna uh na gahkhia ding uh a, tua na gahkhiatna uh biakinn te ah mate na va pai tangtang in ah Topa mai mah zong tangtang ding in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Malaysia diakdiak bang pen nasepna gam hi mah bek tham lo in ah, bangci dia kibuai mahmah, a busy mahmah gam ahi mah bangin ah mate, in ah tuni in ah hun na neih sunsun uh Topa biakinn bukte a zang in ah mate, Topa ding a khenkhia ngaungau tate Topa in hisak ngiat ta hen. In ah Topa tawh kizopna cih kammal hi Andrew Murphy a kici, a zang ei zong tampi tak om ni in ah, Africa khanlawh nading a Topa in ah hong zatsak mahmah Andrew Murphy a ci in ah, Abide in Christ cih laibu sungah ama i bangci dia mane cih kammal a sut, a khiatna a sut hoih ka sak mahmah pen, aman tua lai munah bang na ci hiam cih leh, Abide in Christ cih laibu sungah mane cih kammal a sutna sungah aman hih dan a na gen e maw. Khazih tawh kizom nuntakna cih pen ci, a nuntakna buppi uh Khazih ki-uksak, kihilhsak, kimakaihsak le Jesu itna anglim sungah tawlnga hiuhiau in a om theite hi ci e maw. Khatvei in gen lai ni, hoihtak na ngaihsak un la maw. Mane, Jesu tawh a kizom den nuntakna cihte pen kuate hiam cih leh, Khazih tawh kizom nuntakna cihte pen nuntakna buppi Khazih ki-uksak, Khazih kihilhsak, tua bek tham lo in ah Khazih kimakaihsak in ah Jesu itna anglim sungah a tawlnga thei hiuhiaute hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu tawh nong kizop nak nak leh na tawldam ding a, amen. Jesu tawh nong kizop nak nak leh aman makaih ding a, na vai khempeuh zong gualzawhpih ngiat ding hi. Tua bek tham lo in ah tua na kizopna pen mate a gah tawh na lakkhiat kul cih mah bangin ah tuni in ah John MacArthur mate, ko American a ding a theologian lakah nung deuh ang nusia John MacArthur bang hi leh, ka zahtak mahmah uh theologian John MacArthur in ah a kammal minthang mahmahte lakah a gen khat pen bang hiam cih leh, aman bang na ci hiam cih leh, tu laitakin ah ci thu um lo mite in ah Lai Siangtho sim lo ahih manun ah, amau i Lai Siangtho sim pen nang i nuntakna hi ci e maw. You are the only Bible that unbeliever will ever read ci e maw. Tua gen nopna bang hiam cih leh tuni in ah sanggamte, Malaysia teng hi hang maw, i lawm Muslim te na Lai Siangtho sim lo, Malaysia te na Lai Siangtho sim lo, Sente na Lai Siangtho sim lo ahih manin ah, tuni in ah a sim theih pen nang nuntakna ahih manin ah, tuni in ah Jesu tawh nong kizop nak leh mate, na gah hong kilang ding ahih manin ah maw, amau in ah nang tungtawn in ah piangthak ding a, amen. Nang tungtawn in ah na gei na pam, na kim na pam a thu um lo mite kikhel ding a, Topa in ah lamdang ngiat, nang le na innkuan zang ngiat ding hi. Tua ding ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni. Tua ahih manin ah tuni in ah mate, Jesu tawh kizopna pen i gahkhiatna lak ni mate, Jesu tawh kizom den hihna pen i gah ah lakkhia ni cih leh, tua bek tham lo in ah David Hume a kici pa pen, amah pen 19th century a atheist a ding a mate, skeptic, thu um lo mite a ding in ah huzap a gol penpen David Hume hi ding e maw. In ah, aman in ah ni khat ci, David Hume a ci hi pa pen khatvei, tua le amah pen Pasian thu um lo hi in ah, na lamdang cih khawng zong um lo in ah, bangci dia, tua bek tham lo in ah thu um lo mite pen huzap zo mahmah in ah, atheist a ding a bang a minthang pen ci leng kikhial lo ding e maw, Pasian thu um lote lakah. In ah hih David Hume pen ni khat amah guahzu in ah, guahzu mialmial in ah, tua le inn pua pusuak ding kithawi hi ci. Tua le a lukhung la in ah, khu in ah, a khong la in ah, hong sil in ah, tua le inn pua pusuak ding a kithawi ciangin ah, a zi in ah bang dong hiam cih leh, David aw, koi pai ding na hiam ci. Tua le David in ah bang ci hiam cih leh, George Whitefield i thugen va ngai ning ci. George Whitefield pen ei Christian ten thei mahmah ni mate, in ah Great Awakening, khanlawhna ding a, revival ding a, Topa in ah nasia takin hong zatsak mate, in ah Jonathan Edwards te, George Whitefield te, leitungah Pasian in ah a mozah a zat zong om nawn lo mai thei mate, nasia taka revival ding a hong zatsak John Whitefield, tua pa i thugen ngai ding a va pai ding hi ing ci. Tua le a zi in a lamdang sa lua. Nang Pasian na up lopi, a cih leh David Hume in ah bangci na dawng hiam cih leh, ahi hangin ah hih George Whitefield in ah um hi. Aman a up bangin ah gamta hi. A up bangin ah nungta hi. A up bangin amah gahkhia hi. Tua manin ah hih pa thugen pen ngai nuam hi ing ci e maw. Tuni a sanggamte kong vaikhak nuam bang hiam cih leh, Jesu tawh nong kizop det nak leh mate, Jesu tawh nong kizop det a, Jesu bek mah nong mitsuan det nak leh, na gah Topa nang gahsak ngiat ding a, gah tampi gahsak ngiat ding a mate. Tua gah tungtawnin ah mite kikhel bek tham lo in ah, min Pasian hoihna mu ding mate. In ah tua ahih manin ah lenggui ahi Jesu tawh kizom den unla, na lungkiat ni, na lungkham ni, na mangbat ni uh mate, Jesu na sam unla. Tuni in ah hong dawng Pasian mate, a nungta Pasian a biate ahih manin ah, na lungkham pen ni na zong Jesu na sam inla, nuam na sak pen ni zong Jesu na sam unla. In ah na om omna uh ah mate, Jesu tawh a kizom den leh, tua lenggui ahi Jesu tawh a kizom den pawlpi mite Topa'n hisak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni inla, kei hun pen tua zah ci ni inla maw. In ah ka lawm teng thum tawh la khat sa nung inla, Jesu kei a ding manpha cih sa nung inla, tua khit ciang Siamah Niang Sum in ah hun la suak ding hi maw. Ka lawm teng thum khutbetna tawh muaksak ziahziah vo leh. A diakdiak in ah tua vanleng tungah ka tuan laitakin ah ka simkhak Mekhu Tran a ci article ten ah Malaysia tawh kisai a gelhkhak ka simkhak a diakdiak tu laitak ka lung a nuam lo pen bang hiam cih leh, 2020 pan 2025 kikal pen bangci dia suicide rate bek tham lo, depression rate mate, lungkiat natna le ei le ei kithat cih pen 30% val banga Malaysia khang mate, 2025 pan. A dangte pen a church ke ciangin ah hih dan a tawmtawm ta kahto in ah, ahi a 2025 ciangah hih dan a na kahto vat e. Cih dan in ah tua bek tham lo in ah tua suicide cih bang, kithat, ei le ei kithat cih bangte in ah ei a diakdiak ei mite bang hong huzap mahmah ta mate in ah, kong om sung mahmah uh zong ka zak uh om e maw. Cih dan ahih manin ah tua kikal ah nungta ahih manin ah Jesu tawh kizom den unla mate. In ah tuni in ah i neih Jesu pen manpha ahih manin ah maw, Jesu tawh kizom den unla, tua kikal ah nungtate ahih manin ah Topa in ah Jesu tawh kizom den mate ding nuntakna a nungta ding in ah Topa in ah mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Lungdam ei le. Nga le sa khawm ngeingai ni maw. Jesu kei a ding manpha. Hih leitungah manpha i sak, nei le lam sum le pai tamtak ka tan phial hangin phamawh ka sa kei hi. Calvary a itna thu pen tua sang lian zo thak hi ven. Tua itna kham le ngun lei zawh hi lo pi. Bang hanga amah it lai zanga ama lampi tel na hiam? A nasem nuamsa semsem ci-in hong dong leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hih ngimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nitak sial nitum khit ciangin, lungkhamna mei hong kai ciangin, ka tan nong ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamnate tengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksak. Bang hanga amah it lai zanga amah lampi tel na hiam? A nasep nuamsa semsem ci-in hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hing gimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Nuntak siang in tung khit ciangin, lungkhamna in hong sak ciangin, ka tan nong ka khuk tung hong ka to in a, Pa aw hong it mah sing hong ci, lungkhamna teng tengsak takpi in pan vantung malemna mun hong suaksak. Bang hanga amah it lai zanga amah lampi tel na hiam? A nasep nuamsa semsem ci-in hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hing gimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Bang hanga amah it lai zanga amah lampi tel na hiam? A nasep nuamsa semsem ci-in hong dot leh, sapna khempeuh hong cingsak a, hih tawh hing gimna ka sa. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Aw Jesu, kei a dingin manpha. Amen. A zana mimal kim Topa thupha pia ngiat ta hen. Siapa Niang Sum khut bengna tawh muangsak ziahziah vo leh. Halleluiah. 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 Shalom. Shalom. A tungate zong shalom. Topa Pasian kiang pana hong pai shalom nopna thupha tuni-in ah ZCA biakinn ah hong kikhawm a tate khempeuh tungah a thakin hong tung ta hen. A masa penpen in tuni-in ah hun pha hong pia vanglian Topa Pasian tungah lungdamna puang masa nuam ing. A nihna ah hih laitakah kong din theih nadingun ah hun hong pia sia siamahte tungah nakpi takin ka lungdam hi cih gen nuam masa ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. USA panin ah kong et uh ciangin ah siate i thugenna khawng online panin ka za zel uh a, tha ngah ngiat ka hi ve. In ah tua banga sia hoih i neih pen Pasian thupha taktak hi in ah, a taktakin ci lehang bel kua sia dang zong, bangci ding hi a, am kul nawn lo, lunggulh kul nawn lo zah dongin ah i pawlpi Pasian in hong phungvuh hi cih a masa in pawlpi mite na hamphatna hong gen masa nuam ing. Tuate kawmkal ah Pasian in thupha hong pia in hih laitakah mun tuamtuam panin ah, USA pan ahi zongin leitung kiu li panin ah siapi sianeu a kuamah tek hong tung ziahziah in ah, hih lai pawlpi bang pen pawlpi limci khat i hih manin ah sia khempeuh in ah zong kilunggulh a kitung nuam ahih manin ah kuamah tek a tunna mun hi a, zandiak mahmah in ah i siapipa Dr. Zem Pau Pute nupa in zong hih lai-ah tendan hong pia in, kei bang hih laitakah ordain hong pia siapa hi in ah, ka zahtak mahmah, tha ka ngah mahmah hi in ah, kong kihel theih loh hangin ah amau nungzui a pai ding cih khat pen ka lungsimah thanem giugiau ka hi ve maw. Ahi hangin ah bang hangin tha ngah a tha lawp ka hiam cih leh, tuni in hih laitakah kong din theih nadingin ah Pasian in hun pha hong pia kei leh ko teng kekkek hong tung thei lo ding ka hih manun ah, Topa'n hun pha hong pia ahih tak a leh bang hangin ah thanem ding ka hi hiam ci-in ah ka lungdamin Topa hehpihna ka phat hi. In ah hih biakinn pen kong muh ciangin a tuam pianpi khat hi in ah, leitungah hih kei i kikal ah guam thukpi khat na om mawk in ah, tua in ah pen nakpi takin ah i lungsim thu hong gen mahmah hi ci ngaihsun veng aw maw. In ah ni khat ni ciangin zong hih lai hih bang dan in ah vangam le hell gam ah kigamla dia, kigamla het lo napi hangin ah kikawm thei lo ding a lai-ah guam thukpi om ding hi cih pen mate, i kha mit in mukhol hi hang. In ah nidang in ah hih laitakah ZCA pawlpi ah 2013 kum in ah kei Kawlgam panin ah ka na tung a, tua laitakin ah Sia Gen Pu le Sia Mungpi kithuah in ah thu na ngen ngen in ah, tua laitakah a om i siate bang tangval no vive kihi in ah, Sia Thang Ta bang pen Siamah Cingnu a hel pianpian, a zawlmit pianpian a a om laitak hi in ah, hong pai zel, thunget bel uisan khol kei le kilawmsa ing tua lai maw. Hi na, siate gel in ah pen koi hong pai cin kei bang ngana vet lo, a ut a zang tai zel, a nu a hong koih zel, nau a hong koih zel, a bang ci lawmlawm a kei hih zang nawtnawt nei vua kici in ah hong it ngiat in ah ZCA pawlpi ah Topa mite hong puak in, khamangthang mite hong puak in ci in ah thu na ngen in maw. In ah na kapkap in pulpit tungah giak hi lai ka hi ve ua. Giak ditdet in ah thu ngen ngen in la sasa in ah nuamsa mahmah in ah ka kha in ngai mahmah a. Tuni in noteng kong muh ciangin ah nakpi takin ka lungdam a, noteng maitang zong kong et ciangin hong ka theih tam kei. Hih a mai gual a nih le thum teng bek mah hi a, nuniang phuaih teng khawng hi mate, tua le siate teng cih bang lo ngal kong theih tam kei a. Ahi hangin ah tuni in Pasian in ama pawlpi a man khangsakin thupha pia hi. Siapa, Sia Gen Pute innkuan ahi zongin, Sia Mungpite innkuan ahi zongin, amaute i nosetna zong hong pua ing. Hong it, hong phawk mahmah hi in ah, amau zong ciah nuam mahmah hi, sawt lo in ah innkuan hong ciah mah ding hi ci in ah gen nuam ing ei. Tua bek tham lo in ah den a Sia Suipi in hong gen mah bangin ah kei zong Nashville Emmanuel Assembly pawlpi ah hun bit Topa na ka sep laitak ahih manin ah tutung pen amau hong paisak ngiat. Bang hang hiam cih leh kum kipat a kipan in ah Topa'n vision khat hong pia in ah Malaysia na mite veh kik in ci hi. A bang veh ding ah a bang na hiam, na bang uh na hiam thei keng. Mataw, na taksa uh na maw, na kha uh na maw cih thei lo. Topa na mite veh kik in ci. India gam zong sawl nai lo, Kawlgam zong sawl nai lo, koimah hong sawl nai lo, Malaysia ah na mite veh kik in ci ahih manin ah khangnote kiangah va pai un. I mite veh huai ci hi Topa'n ci ka hi ve. Ahi hangin kuamah kingah lo. A tawpna ciangin ah kei mahmah Topa'n hong sawl in ah May kha ciangin ah a lo thei lo in ah khensat theihna khat Topa'n hong pia ahih manin ah tua panin ah pawlpi mite kiangah kingenin amau ka vanlengsapa kipan ong sik in ah a ong pai kheukheu hi zen veng aw. Halleluiah. Ka pawlpi mite i nosenna zong ong pua ing cih a gen nuam hi ing. Tuni in maw ute naute, i khuahunte en lehang nisimin sihna siatna le buaina tampi tak i mu a, tuate sungah eite hih banga Times Square ah sung khawngah biakpiakna nei thei cih beng a lamdang ahi ve. Halleluiah. Ka pai ma in ah hih Malaysia pen hih zah hi lo in ah ka pawlpi mite uh nukhual a cih khat ka pawlpi ong lut in ah, Siamah aw, Malaysia pen kikhel lo mahmah in koi bangmah thei nawn kei ni teh ong ci ahi ve. Um lo ka hi ve. Ahi hangin ah na kikhel peuhmah takpi in ah ko pen October kha 16 ni a ong tung. A zing ciang a kipan, a zing ciang 16 ni a ka kipat ciatciat uh hi. Khua sungah zong pai ung ei, a nai ah zong pai, bang ci a, thonginn zong pai, zato zong pai. Tua khit ciangin ah a gamla zong va pai. Tua ciangin ah kei bang Malaysia ka om sung kum 3 le lang hi in, tua sungah ka tun nai lohna khempeuh ah Topan tu tungin ong puak a, i mite lainatna tawh ong hih lai-ah ong ding veng aw, ute naute. Hih laitakah ei hotel sungah Pasian min i phat laitakin i ute, i naute, i sanggamte omna nei lo in ah, nin bu gei-ah, nin kipaihna gei khawngah om in, tuate ka pai uh teh ka ciah uh ciang ka ci uh thak gawp in kisil pah ka hi ve vaw. Ka puan teng uh pen sawp dingah koihkhia pah lian. Ngaihsun kik ka hi ve. Ka lamawk peuhmah Topa, hih laitakah ka sanggamte sun tawh zan tawh a omna hi mawk a, kei ni khat ka paina tua ah thu ka va ngetna bek pen kei bang ka ci thak sauhsauh a, ka puan ka nik laih ka hih leh, Topa Pasian, tunin hih leivui pana ong lamto thei Pasian, nang a nungta Pasian aw, tunin ka mite tauna ong phawk in ci-in thu ngenin ka khitui tawh thu ngenin Topa kiangah ka na kiko hi. Tuni in ah i gam, i lei, i om nawn theih tak kei leh zong Pasian in Zomite khuapi ci hi ve aw. Halleluiah. Malaysia Zomite khuapi ah Pasian in ah hih lai panin ka len ma in bang gen hiam cih leh, pawlkhatte hih Malaysia ah, Malaysia panin ah gam thumna leng ding a, pawlkhatte Kawlgam a ciah kik ding a, pawlkhatte pen hih laitakah om dingin nuamsa ding uh hi ci. Bang hanga nuamsa ding uh hiam cih leh, mi tampi takte, mi masate in ah haksatna tampi tak na thuak uh ahih manin ah, amaute gimthuakna i thaman khaici pen pawlkhat in atin nopsak lawh ding uh hi ci. Tua hun ciangin ah amaute in ah kei hong taisan lo in ah, kei hong nungngat loh nadingin ah kidawm hen ci-in ah Topa hong gen a. Tua tungtawn mah in ah hun khat laitakin ah i gam panin ah, hih lai panin ah Kawlgam honpi khat ciah hi lo hiam a te. Hon khat kileng, tuni a om laite, Pasian in thupha hong pia, Pasian nasemte bang mawtaw tawh, motorcycle tawh i leng ziahziah a, ka muh ciang Topa hehpihna ka phat hi, ute naute. Halleluiah. Hih eite i om manin ah hih gam hih lei zong khangto ngiat ahi ve. Hi lo hiam a te. Tua pen Topa aw, nangman thupha thu i nget ciangin bang ci, Topa refugee a sang hih gam hih leitang Malaysia in thupha ngah hen a kici ngiat ahi ve. Tua manin tuni in ka mit tawh kong muh kik ciangin ah mun khempeuh ah a khuanawl zaw deuh cih bang om lo in ah, aw gam, innte thupi in, lampite thupi in, nuntak nopsakna munah Zomite Pasian in hong kha in ah, tu laitakin Zomite khuapi sungah eite Topa phat thei in ah, hotel sungah hih ci bang om zihziah cih pen nakpi taka lungdam i kohkoh ding, i thumthum nawn loh dingin Topa min tawh a masa in hong gen nuam ing ei guai. Tu tungin ah ka thulu uh pen spiritual workshop ministry ci-in ah Topa hong piak hi mawkmawk ahi ve. Pawlkhat in a bangci bialbual a ci-in ah zong kuamah in a phuak ngei loh, a koih ngei loh khawng hi ding hi. Ahi zongin i kha lamah tuni in ah i pumpi pen, mawtaw khawng, cycle khawng a kisiat ciangin ah workshop kipuak a, amau i company mun tek mah kipuak uh ahi ve. Tua mah bangin tuni in i pumpi, i kha pumpi a kisiat leh kua kiangah pai ding hiam cih leh Topa kiang lo ngal i pai nading om lo hi. Halleluiah. Tuni in Topa kiangah ciah kik dingin a Zomite Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Hosea a lian 6 a neu 1na, hong pai un Topa kiangah ciah kik ni cih pen tu tungah ka thulu uh hi. Ahi zongin tua tawh kisai-in tuni in kong gen kei ding a, i lungsim a ngaihsun in, kei koi lai-ah om ka hiam, biakinn sungah gammang ka hiam, ahih kei leh ka nasepna ah gammang ka hiam, ka innkuan sungah gammang ka hiam, Facebook sungah gammang ka hiam, ahih kei leh, bang mun tengah ka u ka nau tawh gammang ka hiam, ahih kei leh i unau i taihuai teng khawng tawh ki-um luailuai in gammang kha ka hiam. Ei le ei kisit kik in, tuni in a man Pasian kiangah a ciah kik dingin ko tengin hong zawn hi ung ei. Halleluiah. Topa Pasian in thupha hong pia henla, na lungsim kha mitte hong honsak ta hen. Tuni in ah i kikupkhop dingin Lai Siangtho mun tampi hong teel ing in, ahi zongin ah mun khat hong sim ning, hong sim masa ning. Thuhilhsia a lian 4 a neu 14, 15. Mi khat in thong panin suakta in kumpi suak thei a, zawng napi-in ama gam sungah kumpi suak thei hi. Hih leitungah a teng mi khempeuh thu ka ngaihsun a, tua mite lak panin kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat a omna ka phawk hi. Tua mite sung panin kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat ka phawk hi. I ngaihsut khop i thulu dingin ah kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat ci-in ah thulu hong pia ing. Thungetna tom khat nei ni. Itna le hehpihna tawh dim vanglian Topa Pasian, tuni sun in ah Topa ZCA pawlpi tawh nangma hehpihna phatkhawm ding le na kammal pulak khawm thei dingin hamphatna nong ngahsak manin lungdam ing Topa. Kul le kisam na sak thu teng pulak a, na deihna bang a tawp dong nong zawhpih dingin Jesu Khrih min suangin lungdamnate ko-in na khut siangtho zong hong ki-ap ing vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni in ah hih leitungah kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat ci-in i hih cih ciangin ah, leitungah i ut penpen pen min le zang nei ding, pil ding, siam ding cih i ut ahi ve maw taw. Hau ding, nu le pa bangin ah bang ci hiam cih leh i tate pen deihsak lua in ah, nei lo pipi a sang thupi sang liante a koih. I theih loh kal khawngah amah ut bangbangah a na om phial zongah, nu le pa in neng om lo lianga pilna i sinsakna in bang hiam cih leh i tate mite sang pil zaw ding, kumpi na hong sem ding, kumpi za ngah ding, lian ding, thupi ding, zum khawngah milian mi thupi hi ding cih pen i lunggulh ahi ve. Ahi hangin ah Lai Siangtho in ah sangkah khempeuh mipil na ci tuan lo a, tua khit ciangin ah sum zong khempeuh zong na hau khin tuan lo. Pian ah nasem khempeuh zong na lawhcing tuan khol lo. Ahi zongin ah i lawhcin theih nadingin Lai Siangtho sungah Pasian in bang ci hiam cih leh mi lawhcing le tua banga a khangto ding mite ci-in ah Lai Siangtho sungah a na gen thu pawlkhat tuni na gen nuam hi hang maw taw. Tua lai-ah a khatna ah amaute min thak kiphuah ci-in ah Daniel te lawmta teng i nuntakna tawh tuni in tha la dingin hong teel ing. Daniel a lian 1 a neu 7na ah innsung manglian penpa in amaute min thak phuah a, Daniel min dingin Belteshazzar, Hananiah min dingin Shadrach, Meshach min dingin Meshach, Azariah min dingin Abednego a phuak hi. Hih Daniel te a lawmta teng kumpi nasem a suah theih nadingin bang ci hiam cih leh amaute pen kua minam hi a, koi pan hong pai hiam cih tom khat gen ni ci lehang, Jerusalem khua ah Jehoiakim kumpi ahih laitakin ah Babylon kumpipa in ah tua gam hong tengin gal hong simin ah tua sungah Jerusalem khua ah mipil teng a kumpipa le a neihsa a manpha teng tawh, tua le kumpi nam mi pawlkhat pen Babylon ah ciahpih. A tun tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih mite sung panin ah mipil misiam kumpi namte pen kumpipa in ah amau gam sungah a khantoh nadingin, mipil ahih nadingin ah pilna sinsak ding, a gam khangto ding cih a ngaihsun ahi ve. Tua hi tak ciangin kumpi inn sungah hong om in ah amaute in bang ci hiam cih leh, tua laitakah a om theih nadingin a min uh pen a laih kul hi ci. A min uh laih in ah, amau min kiphuak nawn loin min thak phuah uh hi ci. USA gam i tun tak ciangin ah bangzah ta in kum tampi i om ta zongin ah citizen i suak kei leh, gam i suak kei leh, me khawng kipia thei lo cih bang hi in ah hamphatna tampi kitan lo ahi ve. Pasian hehpihna tawh ko teng bang citizen ngah kha in ah, tua in ah nunga kumpi kiteel banga ko i pupipa pen na pia zuahzuah hi zen kai ve aw. Pawlkhat bel lungkim lo thei in cin maw? Ahi zongin ah ei lungkim tek tua me i piak theih nadingin ah USA gam mi suah theihna kisam lai zang ei ve. Ut lua hua teng me pia nuam sing e i ci ta zongin ah bangzah taka i piak nop hang tua gam mi a suak lote in pia thei lo. Tua mah bangin ah hiah Babylon gam mi a suah nading un ah amaute a min uh khel hi ci. A min uh khel, tua a min uh a khel khit uh ciangin ah tua kumpi inn sungah nasem, nasep min le za ngah thei pan uh hi ci. Ahi zongin ah hihte in bang khel lo ahi hiam cih leh, a nungta Pasian, a neu tunga kipanin ah a nu le a pa in ah bang hilh hiam cih leh, hih Thuhilhkikna a lian 6, a neu 4 panin 9 en lehang, hong simsuk nawn kei ning in ah. Tua laitakah a nu le a pate in ah a neu tunga kipanin thuman thutak tawh nungta in Pasian zahtakna a neih nadingin, lam na pai ciangun zong na tate tungah gen ding. Pasian lo ngal, a nungta Pasian lo ngal, Pasian dang bia thei lo ding cihte ahi zongin ah, Pasian khat lo ngal om lo ci-in ah nu le pa in gen den ahih manin ah, a tua pen a lungsim sungah om. Bangci ding hia, a minte kilaih in ah, na khempeuh kikhelin, a gam a omnate kikhelin, kumpi inn sungah om in ah nuamsa in a om hangin ah, amaute in ah a nungta Pasian peuhmah pen a Pasian uh biakpih loh dingin khensat uh hi ci. Halleluiah. Kong it u le naute, tuni in ah eite zong tuate mah bangin ah i gam le i lei nusia in, Topan tuni in ah hih gam nihna hong koih laitakin ah, hih Daniel te lawmta bangin ah pawlkhatte nasem siamte hi ding hang a, i nasep zong kilaih ding a, i min le i za zong kilaih ding hi. Ahi zongin a kilaih lo khat om ahi maw, ute naute? A ngeina bangbang a i tuat a, ei, kei ka omna peuhpeuh ah Pasian kiphat thei e, hih TV sung panin zong kiphat thei e, i cih mawkmawk leh Pasian in amah biakpiak nading, biakpiakna i neihkhawm nadingin ah biakinn hong pia hi. Tuni in ah online khawng panin en lel ning e ci mawkmawk lo in ah biakinn a pai tangtang dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na Pasian na biak nawn tak leh hih na nasep ngah nawn lo ding ci ahi zongin, vai tuamtuam le thu tuamtuam a sawt loin hong tung ding hi. Tua bang hun ciangin nang le kei in bang ci-in i Pasian upna ngaihsun i hiam? I lungsimte ngaihsun kikin, hih Daniel te lawmta teng bangin, aw, kei bang ci-in ah ka omna mun panin ah bangci danin ken Topa maizong ding ka hi hiam ci-in ah, i Pasian maizonnate ahi zongin tuni in ah khan kikin, i Lai Siangtho simnate khan kikin, i thungetnate a khan kik dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen ci-in ah gen nuam i ngei maw? Hi in ah tua khit ciangin ah tua bangin ah amaute in ah Pasian adingin citak ngiat ahih tak cianga, Hezekiah, amaute bang ci hiam cih leh, Daniel le a lawmta teng pen nasep lianpipi ngahsak in ah, tua ah a vaihawm lamte in koihto hi ci ahi ve. Ei pilna, ei siamna tawh kituak se lo khawng hih laitakah a ngah om kha ding hi hang. Topa na zahtak, thu ngen mah veng aw, thu bel mi kimin ngen kei ei, mi kimin ngen thei hang. Ahi zongin ah tuni in ah i ngaihsut taktak dingah na lungsim khensatna tungtawn, i lungsim khensatna tungtawnin Topan i nuntakna kilamdangsak hi ve aw, ute naute. Tua ahih manin ah thu a ngen mawkmawk bek loin ah khensatna kician. Hih lai-ah Daniel te lawmta tengin a minthak a kiphuah uh hangin ah a Pasian biak ding uh pen, amau Pasian pen longvuah biakpih lo bek tham loin a kul le zong a si dingin kigingsa in om hi ci mawk hi. Ei e le tua dan lungsang i pon lai hiam? I nu i pa i hong piak Lai Siangthote khawng, khangno khangthakte i lot ngah lai hiam? Late 23 cih khawng, Salan 91 cih khawng, i neu tungah hong kilot ngahngahsak, tuate khawng i lungtangah a om lai hiam? Tuni a i mangngilh pianpian leh zong la kikin tuni in Topa adingin ah, ama kammal sungah ciah kik dingin ah Topa min tawh hong sam nuam ing. A nihna ah a pumpi siantho nading khensat ci ei. Daniel a lian 1 a neu 8na ah, Daniel in kumpi inn sunga an le lenggah zu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. Amah in innsung manglian pen Aspenaz kiangah tua bang an a piak loh nadingin a ngen zaw hi. Halleluiah. Ei hi leng bang i ci tam guai? I kumpi, i boss te in hong pai o, tuni takin kei tawh an ne khawm ni e, khawng ci leh e. Bang i ci tam, zu khawng a limci nono om le, tunin kuaman hong mu lo ahih ciangin ah hih mai lel ning e i ci mawk hiam? Pumpi sianthona le an le tui nek le dawnah i pumpi sianthona tungtawnin Pasian in ah eite nuntakna i za thu ci ni ei. I mat hong kilala, hong kilala ahih lam phawkin nisim i nuntakna sungah, aw, Topan kei bang munah hong koih nuam hiam ci-in ah hih nek khat, an nek khat khawng tawh ahi zongin, maipha ngah nop man cih khawng tawh ahi zongin, i Pasian tuni in ah a zangkhai ngaihsut lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kei ka nuntakna teci hong pang leng, ka neu la, kum 13 khawng ka phak in ah piangthak in ah, ka pianthak zawh ciangin ah ka nu ka pa bang, amau tapidaw a suak masa penpen hi in, hong nungkik pak leng ka khua pen Tungzang hi in ah, Tungzang khua ah, Tungzang panin ah 87 kum in ah Zangkung ah Lakhum ah a na paisuk. Tua panin ah 2013 ah hih lai an tung. 2016 in ah USA a na tung hi ing. In ah tua bangin ah Pasian in ka nuntakna hong lamkhaknate ka ngaihsut ciang, kum 13 pha, tuni in ah ka kum bangzah pha, kum bangzah pha in hong um na hi uh a guai? Kum 50 e. 42 e. 25 bek hi ve aw. In ah kei pen kum 60 kheng ta ka hi ve. Tua hi tak ciangah maw, hih Topa hong tonpihna ka ngaihsut tak ciangah ka lungdam lua e. Kum 13 panin ah Topa itna phawk kha ka hih manin ah, Topa tungah ka lungdam ngiat in ah, nitak sim in ah thu ngenin, gamdaih thu ngenin ah kei guak, nai 6 panin zan 12 ciang a na om ka hi ve. Tuate sungah Pasian tawh kilawm tai nuamsa lua in ah ka om leh, Pasian in la thak tampi tak hong pia in, la tampi tak Topa kiang pan na ngah ka hi ve. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Pasian tawh i kizopzop nak leh aman hih huih lakah la tampi tak nei ahi ve. Nopna la zong nei, dahna la zong nei, phatna la zong om, a tampi tak om. Tua pen Topan ka kha mit ah hong musak ahih manin ah, tuate ka ngah dongin ah thu ngenin phatphat ka hih leh Topan la tampi tak hong pia in, ka kha tu ciang dong Pasian hehpihna tawh la tawh lo, la hong sa uh a kicih leh Topa hong piak la teng mah sakhop ka hi ve. Tu lam bel te ka sa zo nawn ta lo hi in ah. Nungdiakin zong hih laitakah no teng mah in ah pahtawina nong pia uh a, tua ahih manin ah a kicing lopi mah in ko ka upa Sia Kap Pu tawh ka nih un ah laphuak lasa masa ci-in ah pahtawina nong piak lak uh lah, nong piakte lak uh ah zong kei a pa kha ka hih manin ah, tuni in ah Zomi u le naute tungah ahi zongin ka phak zawh loh makaite tung pan ahi zongin ah hih lai mun panin ah lungdamna gen nuam ing. Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Hih pen bangah hong gen ka hiam cih leh, ka khangno lai-in ah tua bangin Pasian min phat nuamin Pasian min phatphat ka hi ve. Tua hun laitakin ah ko khua bangah ci leng love song ci-in ah, love song khang bang a khitsa mahmah laitak hi in ah, love song sa thei lote khong a hai pianpian ah a kingaihsun ahi ve. Ahi in ah zetlam cih khong tawh kilam latlat uh e. Ahi hangin ken pen tua khempeuh pen kei a ding ahi hi loin ka tuat a, ka kam panin ah love song pen ken banga ngaihsun ka hiam cih leh, guallelh la ci-in ah ka tuat hi. Ka ngaih aw, pal lai na tul ken, kong lo lah zong ken na vang ngai ing, a cih khong hi ve maw, keu khan lai a. Tua peuhmah pen mi khat guallelhna tawh ken nang kong ngah loh hangin na vang ngai ing cih thapai pen ut keng Topa a ci kingkeng ka hi ve. Tua hi in ah tua guallelh la peuhmah tawh kei a puk zo lo ding a, kei kikhensat zong sa ngei ngiat lo. Ahi hangin ka lawm ka gualte pen inn kikhawm ciah leng lampi ah sa zuk ziahziah. Lawm aw, nang zong sa in ci, sa ngei lo. Tete gualnopna lua a kici limlim ah ka pai loh nading a ka khensat hi. Tua bangin khensat ka hih manin maw guai, Topa adingin ka hun khempeuh pia a, a kinei ka hih manin ah, ka theih loh kawmkal in ah ka lawmte sangin tampi takin tai tampi Topa in hong taipih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in na nuntakna sungah tai tampi na tai nuam hiam? Tu laitaka na tonpih, na sangkahpih, na naseppihte ahi zongin, tua mite tawh kiteh kenla, nang le nang kiteh in, hong makaih Pasian na mai-ah a pai phawk inla, na lungsim siangthosak in, na pumpi siangthosak in, na hunte zat siam in ci-in gen nuam ing. Ka nungak nu a kipan tua bek hi in ah, puan pen nik tualten khat khawng bek nei in ah, tua pen siangtho sitset mah koih. Nipi ni ciangah ka silh ding ci-a a tuam vilvel siangthosak a koih ka hi. Tuni ciang dong pen pulpit tawh kita lo, ka neu a kipan pulpit tawh kita lawi lo khat ka hih ciangah, Topa biakpiak nadingin pen a siangtho pen a pia nuam ka hi a. USA ka tun tak cianga nasemte pawlkhat bawlung puan khawng tawh pai ngeingai uh e. Hih laitak pen bawlung puan tawh pai nading hi loin a hoih penpen tawh kithawi un ci gen denden ka hi. Halleluiah. Tuni no zong bawlung puan khawng tawh bawlung sui kawmin cia hong pai khawng na om uh leh na puan uh laih ngiat ding, a siangtho penpen Pasian pia ding hi hang. Amen. Halleluiah. I puan a sianthona in i lungsimte hong tawisang hi. Hoihtakin na sam khawng na hiat kei a, na hih nemnam le a hi niap nuam mah in na lungsim hong piang ding ahi ve. Tua hi tak cianga hoihtak kithawi sitset ding. I mel bel kibawl thei kei e mate. Kei pen ka unau teng uh ah pen a niu chaw ahi ka hi cianga ci ve uh a gua. Pawl hi a ka nau tuni nong pai ken amah pen ngo a ci ngo ka nu sun hi na. Pawlkhat ten no unau mah maw ci den ken na cihnopna uh thei lo liang ing ci. Kei pen a niu chaw a cian khan mahmah ding kibawl ci kai ve. Pasian in hong bawl zia ding tek. Khat veivei ciangin i pumpi pen en bawl thei lo, sek thei lo. Ahi hangin a hoihtaka zem ding. Tua pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn ahi tak cianga hih i pumpi mahmah zong i puah ding Topan tavuan hong piak hi mawk hi. Halleluiah. I tal a kolh phial le zong a kolhna teng hoihtaka ngil sitset a, sathau zong nuh kelkel mai ding e. Hi ina, tua i kilawm dan bang cia, i pumpi bangci pongsa na hiam cih khawng en dingin ah, thau let lut in i pong khawng a piat leh zong, a tua tawh kilawm dan ah a khuh khiukheu pian ding, a kilawm dan ah silh thei ding cih khawng ahi ve. Tua, i gil khawng om vetvat in ah, puan ngat lenlan khawng tawh pai vava cih khawng om thei lo ding e. Ahi na le guai. Tua pen ka laisai peuhmah uh ci-in ah, tua bang khawng tawh pulpit tungah i din leh maw, mi in ah i thugen hong na ngai lo dingin, ka laisai a puan silh aw lawmlawm maw, ci thapai ding ahi ve. Tuni kei ka kilawm hia guai hiah. Tuni in ah Zodial, Zo numei ka hih manin Zodial nong piak man lungdam mahmah, angtang mahmah ka hih ciangin hong suahkhia nawn lo hing. Ngah ngah i sutsiam upate siate Topa'n thupha hong pia hen. Cawng i hong lut phei pak i ngei guai. Ka gen hi tam cih taka tam in ah, bangteng gen lo ding ka hiam ka cihcih leh, hong kitukalh gawp a leh zong telsiam unla. Kum tampi sung ka khol ahih tak ciangin maw, ahi zongin hong gensiat sam kei ning in ah. Tuni in ah hih sianthona tawh kisai in ah, nakpi takin i lungsim siangthosak ding. Tuhun ciangin lungsim siantho loh nadingin ah, online en thei lecin nang hong kitaih bang dana ngaihsun ding. Hong koko zong om ven cin, a tua cite, tua ci hi, tua cite, kisai lo pia ei heh cih taka na heh ci aw. Khak lel ding phamawh lo, en lo lel ding. Ei hong hehsaknate khong nungngat lel ding. Halleluiah. Tuate en kei leng, za kei lel leng, siangta hi lo hiam ate. Tuni in, i nupite thang pia nuam ing. I tate bek mawh lo a ei zong. Tuni in i Facebook te. Tu sungin ah mun tampi ah zong, innkuan ah zong, thungen ding hong sam zong om in ah ka painate ah. Ihmu thei lo cih khawng. Tua ciangin natna satna tampi tawh lungkham a om cih khawng. Innkuan buai tampi tak om hiam. America ah zong tua bang mi tampi tak om hi. Pasian hehpihna tawh Topan Nashville Emmanuel pawlpi sungah Topan tawlkhat ka na sem ni teh ci ahih manin ah, tuni ciang kum 9 semin ka tuna kipan 2017 a kipan AGWM makai na semin kum 7 le lang bang ka sep zawhte hong pai, hong pai, kei hong khek ta, khek hun ta ing ci ka hi. Siapa Sia Kham Note in sem toto ve ci. Sem toto om kei, i nuai a te hun pia ding e ci in ah. Amau Nashville ka pawlpi uh ah WM khawmpi sam in ah. Tua laitak ah kiteelna nei in tun. Siamah Zamnu, Doctor Zamnu i naunu Siamah Cing Lek in ah WM makai sem in. Nakpi takin ah zong tang zai zo pah. In ah Pasian in thupha hong pia in ah, pawlpi ah zong tun kum 9 val bang sem. In ah, kei tawh kituak lo pia pa Pasian in na lianpi tampi tak hong semsak ei ve guai. Halleluiah. I pilna suang hi leng i sep zawh ding khat zong om lo. A hiangin Pasian i muan nak leh ama thu bangin hi maw Topa, hi maw Topa ci ci leng. Aw, le phei phei aw ci in ah, ka hawi khatte pau dan a maw, le phei phei cia a cih dan a, Topan hong angvan phei phei, hong angvan phei phei, thupha hong pia phei phei in ah, nop cih taka nuam in ah, Pasian nasep khawng hamsa dia na tuat uh leh maw, hamsa se lo ei ve. Buai om lo, ei sep om lo. Topa sungah i kingak nak leh ka cihna hi. Tua ahih manin ah, i lungsim hong giksak thei dingte nawlkhin ding. Tuni na lungsim siangtho takin i om nak leh Topa in i ma hong tutpih in ah hong gualzosak hi cih gen nuam ing. Halleluiah. Daniel te lawmta tengin a lungsim siangtho in ah, tua bang thanghuai gamtatna a neih sangin a kul leh si zaw ding cih dena ka gen mah bangin khentat linlian ahih manin ah, amaute adingin ah zong ze-etna nasia takah hong paipah ahi ve. Ahi na leh, ze-etna nasia takah hong paipah in, a lawmte teng thum bang meiphualpi sung kidenna, no, hih milim pasian mai-ah na biak kei uh leh, na tua cih kei uh leh cih hong tam mahmah ding ta ding hi, ute naute. Hun nunungah ni tum kuanah om ta i hih manin ah, tuni-in na Pasian na biak leh cih khawng om ding a, nidangte thu hi nawn loin tuni tu hunah a hong piang ding thu pen i kim i kiangah Pasian i biak zawh nawn loh hun om tung ding a, ei, amau teng lutlut leltak biakinn pai nawn kei ning ei, i cih hun zong hong tung ding. Ahi zongin tuni in ah hih Daniel te lawmta tengin tua bang na ci loin a Pasian bek mah na ci ciuteuh ahih maninah Pasian in tua ah a omna munah gamvaihawmte le miliante in koih hi ci. Topa khutbetna pai dih ni ei guai. Halleluiah. Pasian in maw amah a beel mite, a siangtho nuntakna tawh a nungta mite pen Pasian inah a lawm a gualte sanginah a tuam pianin koih. Pilna zong a tuam pianin koih. Tutung inah Zomi kipawlna tuamtuamte ah zong va pai ung. Inah ko om lai-a khangno pawlkhatte zum sungah a om ka muh cianginah nakpitakin Topa hehpihna phat ka hi ve. Aw, Pasian inah a tate pen hih biakinn sung khawngah a tual bialbial teng pen hih banga Zomite a makai dingin hong koih hi ta zena ci-inah Topa hehpihna phat ing. Halleluiah. Tuni-in Topa in nang tua munah hong thunei-a hong koih laitak ahih leh zong i lungsimte siangthosak ve ni ei guai. Mite adingin itna nei-in deidan nei loinah i sepzawh banginah i sep nak leh Moses banginah i mite angvanin Moses pen a gam mite it lua, a mi Israel mite gum nuam lua ahi hanginah aman a pilna tawh hong uk sawm ciang tua tawh piang loinah Topa in kum 40 sung bang tuu a cinsak khit cianginah sam kik kheukheu in ka mite na makai kik ding hi ci-in kum 40 sung mah tua a tuucinna munah a mite makai in koih hi. Halleluiah. Tuni-in lungsim picinna hong kisinsak laitak ahih leh zong Moses bangin Topa na lianpi kei adingin koih a ci thei siam dinginah Topa in thupha hong pia hen. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian dang bia lo dingin khensat ci. Hih laitakah Daniel a lian 3 a neu 16 panin 17 en lehang. Shadrach, Meshach, Abednego te in Nebuchadnezzar kumpipa kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen tak leh zong na Pasian lah ka bia kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi ci-in thei ta in a ci uh hi. Khauh i sa hi a guai. Mi gam mi lei-a om in kumpipa thupiakna pen tua banginah nial ek ding cih pen i kizo mah ahi a. Amaute in a Pasian lo ngal bia lo ding cih khensat ahih maninah hihte inah a kumpi nasep a lawm a gualte in hazatna hong lut in hih mite a biakna sim loh tawh a mawhna i zon nading mahmah thei khanginah bangbang ahi zongin hih ZCA te hih laitakah kikhop nawn loh nadinginah thu bawl ni ci khong om ding. Zan nitakin mi zaval in thu ngen, i thungetna paisuaksak lai ding. Halleluiah. Lungkia loinah i Pasian dang a bia lo dingin khensat in Topa, kote hong dawng, kote thumna hong dawng Pasian aw, tuni ka thumna hong dawng Topa na hih manin nang kiangah hong kiko ing ci-inah i kikonate khiam lo ding hi hang. Pawlkhatte innkuan sung piahtana hih lai-ah thu kong gengen sunginah pawlkhatte pen i innkuan sung, na innkuan sung nuntakna sunga haksatnate hih ci banginah tuilak bang khat leh khahkhia nuam hi teh. Khahkhia nuam hi teh. Bang hang khahkhia nuam, nang thu um hi lo maw? Pasian in tuni inah na uppa inah tua na puak zawh loh ding ze-etna hong tungsak lo hi. Buaina hong tungsak lo hi. Tua bang i thuak leh zong thu ngenin Pasian mai a zong lai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah kei pen den inah hiah ka tapa Khaipi inah worship hong makaih inah Topa hehpihna phat kai ve. Inah kum 2000 inah hong pang kik, teci hong pang kik pak leng. Tungzangah ZAG pawlpi ah Pasian na semin ka om laitakun ka nupa unah Sia Awn Khai hong pai inah, Sia Awn Khai in bang ci hiam cih leh, no nupa pen hih laitakah Pasian na sem ding kei ve teh aw. Hong musak lua veng aw. Kawlgam ahih leh Zangkung hi ding. Tua hi kei leh hih na zi Niang Sum Cing in ah a upna a khahsuah kei uh a leh USA ah Pasian na sem ding hi ci. A up uh ahia guai. Hua Tungzang a lokho mi khat a bangmah thei lo khat. Nisim a bel thu ngenngen hi sa. Tua hong cih laitak up a um lo. Ka pawlpi uh zong it lel, paikhia nuam lo hi lai. Tua kawmkal in ah, tua hong cih tak ciangin ah, kei pen ka ci khawng nana in ah, ka kua uh ah om thei lo zah dong a ci in ah, a tawpna de si sawm. Aman na paikhiat kei uh leh si ding ci. Paikhia Tedim ah om. Tedim ka om sungin ah siapa pen Laisiangtho sang ka in Zangkung pai. Kei pen Agape lakhum dinga 87 cianga hong kizawn in Sia Lian Bawite in ah tuate tawh paisukin tua a om suak ka hi ve vua. Grace pawlpi ah kum 10 khawng sem. Tua khit ciangin ah, Zangkung Salom pawlpi ah pawlpi kipan in ah kum 2 khawng ka phak uh cianga ka lawmpa Sia Mung, Sia Thang Mung hi in ah hong nusia hi ve. Tua laitakin ah hiah khaipi pen ka gil sungah kha 1 le a lang bek pha hi ve. Pasian kiangah bang hangin ah meigong a kicih veve pen ka gilpi tawh naupai kawmin ah hih bangin hong koih na hi hiam Topa? A phi hong pia sin aw, ci ka hi. Pasian tota. Thu ngen den nisim Topa a phi hong pia in, mite tungah zong ka gen ding, ka gen theih nading a phi hong pia in ci ka hi. Hong dawng lo. Tua bang hong dawng lo, kei khat veve ciangin a ken bang ci kem cih leh, Topa aw, nong dawn kei tak leh zong na na mah sem veve ning in, nangmah hong phat veve ning ci-in ka kah kawma tua ci. Kum 3 hong cing. In ah kei zong, ka omna pen Zuzana Sittawng hi in ah, tua pana, Laidaya lama home visit pai hi in ah, ka ciah cianga zan 12 khawnga tung. Ka tapa pen nawi duh lo ding ahih tak cianga ci-in ka anga la in ah, tua leh ka nawi pia dinga ka kithawi leh, tua kum 3 khit ciang Pasian hong hopih e. Ka tanu aw, bang hang hih hong pia na hiam ci-a nong gengen pen hih na tapa hoihtak pom in. Na pasal tanga kong piak hi a, ka na na seppih dinga kong piak hi ci. Topa khutbetna paihsin ne uh a. Pasian in thupha hong piaksakin, tua kei zong deihtaka kawi-in kap gawp ka hi ve. Topa, kei le nong zawhthawh bawl mahmah ha ci ka hi ve. Kong it u le naute aw, tu laitakin keima dinmun bangin ah meigong tagahna tawh hih laitakah a om mi bangzah na um hiam? Lungkia kei ni ci-in tha hong pia nuam veng aw. Na lung a kia ngaungau hiam? Zani-in phone sungah khat in ah ka lung kia lua ci, kap ngaungau ahi ve. Kap ken, Pasian in na kahna aw za hi ci. Pasian in i kahna aw za hi ve. I khituite hong mu hi lo hiam? Bang hangin ah tuni in ah na tate khahsuah sawm, na innkuante khahsuah sawm na hiam ci-in tha hong pia nuam hi. Halleluiah. Tua leh kei zong ka tapa kawi-in thu ngen in ah Topa kiangah in ah, Topa, ka lungdam si e maw ci-in. Tua kipanin ah ken, ka paina khempeuh ah tonpihpih, tonpihpih in ah hih laitakah ka om lai-in zong paipih kawikawi in ah, Pasian hehpihna tawh Topan thupha hong pia in ah, leitung ken pilna tampi sin zo peuhmah lo ka hih ciang Topa amah beek thupha hong piaksak in ci-in thu ngen in ah, Tennessee University ah, nung in ah bachelor hong zo in ah, tua a zawh nading zong sum le pai kisapna tampi tak om hi. In ah America a sangkah pen maw baih lo hi. High school ciang pen baih mahmah. Tua tungsiah pen bel puksuk pukto a kihuang kei hi mai. Ahi hangin Topan olno takin hong zawhpih hi. Topa khutbetna pai ne guai. Halleluiah. Meigongte pasal, aw, tagahte pa ahi Pasian in tuni in ka nu ta un a, aw, leitung kimvel in hong pai kawikawi sak a, aw, state tuamtuamte ah zong teci pang a ka na painate uh, tuni in ko nu tate ti ka hi uh hi, ci-in a note mai hong gen nuam ing. A thanem mite na om uh leh thanem kei ni, lungkia kei ni. I nu i pa dingah om kei leh zong thanem kei o, ci-in a tha hong pia nuam ing. Vanglian Topa Pasian in, nang hong bawlpa Pasian in a, nang na pasal hi ci hi lo hiam? Meigongte bang hangin thanem ding? Isaiah 54 a neu 5na na sim inla tua tawh tha na la in. Topa nang a dingin, kei a dingin geelna lianpi nei hi. Tua ahih manin a, Topa in hua tu, ka khua uh Tungzang ah ka pasal neih cil a prophecy pen hong tangtungsak in America gamah Pasian in a, USA gam mi hong suaksak. Pasian nasep theih nadingin hua laitakah, hih laitak khawngah 11 ngahte kizang thei lo. Hua pana laiphi kik pai lel. In a tua zong Topa in maipha hong pia in a, nungkum in a ordain, kumpi theihpih ordination na ngah kik hi veng aw. Halleluiah. Lamdang na sa uh hia guai, Topa pen lamdang thulakpa vanglian Pasian. Tuni in Siamah Niang Sum note mai-ah a na lamdangah hong pai ka hi hi. Na thau nemsak kei unla, Topa kiangah kiko in a, amah beel cinten ni ci-in a, a tha hong pia nuam hi ing. Hih Daniel te lawmta tengin zong Pasian dang bia lo dingin khensat ahih manin a, a nuntakna ah, aw, meiphualpi sung panin kikaikhia in, a samzang khat zong kang lo ci. Daniel bang humpinelkai sungah kikhia in a, tua sungah humpite ang sungah mah lum ke, naksia zaw lai. Tua ahih manin a, haksat penpen hun sung zong Pasian hong ompih nak leh tua pen a nuam penpen hi ei, ute naute. Halleluiah. Ka midik in upna tawh a nungta ding hi. A nungkik leh tua mi tungah ka lungdamna om kei inteh, ci-in a Hebru a lian 10, 38na a na gen hi. Tua ahih manin tuni in a, upna i cih pen cik cianga bei ding hiam cih leh, hih leitung mangpha i khak ciang a bei ding hi. Tua ahih manin a, hong pai lai ding hunte ah zong haksatna zong om thei, nopna zong om thei ding a, tuate sungah Pasian in nang a ding hong koihsak, aw, nek ding an a om nak leh, na kahtoh nading kahlei khat a om nak leh na tha na san kul. Halleluiah. Hiah i kahtoh nading i tha i san kul ahi ve. A tungdawn i tun nadingin a tha san. Tua ahih manin a tuni in a, kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat a cihte sungah dena i gen thu teng khempeuh a cing a om hi, ute naute. I nuntakna sungah hih bang, hiah i Lai Siangtho simna ah bang gen hiam cih leh, ka tawpna lamah hong sim masuan nuam ing. Mi khat pen thonginn sung panin suakta in kumpi za suak thei a, zawng napi-in ama gam sungah kumpi suak thei hi ci. Halleluiah. Tu laitakin zawng kisa mahmah, giautau kisa mahmah in na om a leh Topa lungngai kik in, citak takin om in. Halleluiah. Topa na kisap lam zong thei hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Hih leitungah a teng mi khatpeuh, mi khempeuh thu ka ngaihsun a, tua mite lak panin kumpipa za a luah ding khangno pawlkhat, tuate sungah hih Daniel te lawmta teng in ah Babylon ah saltang ahi maw, eite bang a. Ahi hangin saltang i cihna sungah sikan neih kul e. Pilna sin kul e, cihtak kul e, ut tantan lup ding hun hi lo. Thawh hun a tho ding, kisil hun a kisil ding, tua bangah a om sitset tak ciangin ah, aw, amaute in maipha a ngah to uh hi a. A min thak a kiphuak hangin, a tuamtuamin a kikhel hangin ah, a uppa pen kikhel lo. Lungwah, amaute in a Pasian peuhmah a thih makhan a cih dan a, lungwah, thihsak lo in ah Pasian kiang mah ah kiko in ah thu a nget ding pen amau khensatna hi cih phawk hang. Eite zong tua bangmah in ah i khantoh nop a leh nisim i nuntakna ah Pasian tawh a kizom ngiat dingin Topan thupha hong pia hen. A nihna ah bang ahi guai, pumpi siangtho nading khensat. Na khempeuh ah siangtho nuntakna, i pumpi bek hi lo, i lungsim zong siangtho ding. I nuntakna a siangtho le i lungsim nin le maw guai, tua in ah i ci hong na sak ahi ve. Mi mawhna khawng maisak lo, ngaihsun sunsun le zanin na om om le ihmu thei lo dingin tua in natna hong puak leltak. Tunin lungsim pumpi a dam dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen aw. A thumna ah Pasian dang bia lo dingin ah amaute in khensat uh hi ci. Na hauh le zong tua na hauhna na biak ding hi zenzen lo. Leitung hauhnate tomkal sung hong bei ding hi. Tuni in ah, aw, hih laitakah USA khawng neu et mawkmawk ken, gam thumna khawng neu et mawkmawk ken. Pawlkhatte neu et kha thei kha. Kei ka ut dan hong gen ding. Pawlkhatte in, USA ut kha ngei, gamdang ut kha ngei. A tua ngak a om hi ve hang. Topa na deih long puak inla, ahi zongin nangma deihna bang hi hen maw Topa ci-in ah a kidawh siam dingin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Nuntakna a tuamtek hi a, i haksatna zong a tuamtek ahi ve. Tua ahih manin ah koikoi ah, koikoi ah i om zongin haksatna bei lo. Tua ahih manin ah i tuntunna ah mi pawlkhatte in ah i haksat luat manin ah mite khawng kiva mai et in ah kicitak nawn lo in ah Pasian thuman thutak panin kipial kha ahih manin tua panin a pial het lo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian tawh mantakin kizom a tawpna ah a lina, Daniel in tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi cih a theih ciangin a inn ah ciah a, a inn tungnung dei sungah Jerusalem lam a nga kongvang neu thum a om hi. Tua laitakah kongvang neu honsa in ahih ngei bangin khukdinin ni khatin thum veita Pasian kiangah thu a ngen hi. Halleluiah. Hih laitakah Daniel a nuntakna hong kize-et kikin, amah pen dena i gen mah bangin ah, tua milimpi mai-ah a biak kei leh humpinelkai kua sungah kikhia ding cih thu kumpipa in a laihawm a ngah, a theih khit ciangin aman bang ci, ciah vingveng in ah, ahih ngei bangin ah a kongvang panin Jerusalem lam nga in thu ngen hi ci. Halleluiah. Ei zong maw guai, haksatna tuamtuam hong tun tak a leh zong Topa mai-ah i khukte gimsak ni. I khukte i gimsak leh i lung hong dam ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khuk gim lo a, Topa kiangah i kiko kei leh bel i sin gimgim dingin ah mi nuntakna enin giautau ding ahih manin ah tuni in ah tu Topa kiangah a kiko ding, a khangto ding mi tampi tak hih laitakah om ahih manin ah tu zawh a sawt lo ciangin i khangno khangthakte in hong uk ding hi. Tua kong paipih khangnote bang ci leng, Mangpau bekbek tawh phekphek a sa nuam a sa zaw, tui le nga a bang uh ahi ve mau. Zopau a cih leh a haksa sa, tu gen ding nang gen o, nang gen o ci. A lasa ding zong nang gen o, nang gen o ci. Ahi hang maw, hih laitakate naupangte sang hua lai-a naupangte Zopau siam zaw ahi ve. Tua ahih manin ah i tate pen i Pasian thu ah pantah ni, i lai zong pantah ni, i pau zong pantah ni ei guai. I biakinn sungah i pau mah gei ci tangtang ding. Tua pen hih Israel-te kimakaih dan bangmah in ah, en zong i khahkhiat leh a tuntunna ah, oh, Mangpau zong thei ven ci ne. I Zopau mang nawn lo dingah i lai mansuah nawn lo ding hi. Koikoi ah America tung ei mi tam semsem, tua lakah amaute pen maizum nawn lo ding ahih manin ah, tuni i tate adingin ah khual in ah itna tawh na a sem ding, a sawt lo in ah kumpipa za a laih ding khangno pawlkhat hong gih hong dingto ding a, tuate adingin nu le pa in thu ngenin thasanin mainawt dingin ah Topa Pasian in i vekpi in thupha hong pia ta hen cih hih teng tawh thangpiang gen nuam ing. I tan ciatin Topa in thupha hong pia ta hen. USA gamah kimu kik ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Siapa tungah hun khempeuh ap kik ni. Manpha i sa hia le guai, i zak Pasian kammalte tungtawnin ah Topa mimal khat kim tungah hong hawh in ah hong hopihna kammal i zakna hisak ta hen. Sianu khat vei khutbetna pia lai ni guai, nakpi tak lungdam hang ei. In ah worship te hehpih takin ah hong pai un la maw taw. Nekkhawm lamah pai ni maw. Upate zong hehpih takin ah hong huh dingte pulpit tungah hong kahsak mai un la. Tuni i zak Pasian kammal om bangin ah i Topa Jesu in ah nang le kei a dingin hong kipiakkhiatna, hong itna, hong kamvaikhakna a zang ding hi hang. Kei nong phawk nadingun hih bangin ah na zang un hong ci hi. Hong nusiasa i pate i phawk tak ciangin ah hong it mahmahna uh nung phawk i hih manin ah amau deih bangin gamta nuam hi hang. Tunin i Topa Jesu hong it mahmahna a phawk dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Amen. I sermon zakna om mah bangin ah i nuntakna lungsim khensatin a siangtho nuntakna nei-in Jesu Khazih a dingin a kikhentuam nuntakna i neih theih nadingin amah hong itna i phawk masak kul hi. Hih zahtakah hong itpa a dingin ah i piakkhiat kik ding pen mihingte nuntakna itna in eite pen hong tawsawn ahi hi. Tunin Jesu in ah hih bangin ah nekkhawm na nek sialsial un ah kei na hong phawk nadingun ah hih bangin na zang un hong ci ahih manin ah tuni sermon i zaknate tungtawnin i nuntakna sungah Topa Pasian mimal khat kim hong veh in ah hong hopihna kammalte hi ta hen. I vekpi in ah nekkhawm nadinga khensat khempeuh na dingto un la maw, na dingto un la. Upate in ah hong hawm ding uh a phatna la i sak sungin ah i Topa Jesu a Kha Siangtho tawh mimal khat kimte hong hopih dingin, hong khoih dingin, siamah nung gen bangin ah lungneu in ah a songpi nuam haksatna hangin ah tawpsan nuam khawng i om khak leh zong tunin i Topa Jesu in kei hong phawk in hong ci ahih manin ah hih nekkhawm nekna tungtawn amah na nuntakna hong kipulak ding a, thanemte Topa in thakhauhna thathak hong guan ding a, a pukte hong phong kik ding a, khatvei ama hopihna, ama hong ompihna i tankikna Topa hong suaksak ding hi. Phatna la khat sa in ah upate in ah hawm ding uh hi. Na sisan mah kha kicin napi, si nei lo a vekpi nong buang. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicin napi, tatsa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong dim kik zel. Si nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong piak Kumpi To Jesu, si nei lo in kong bia. Khatvei lai. Na sisan, na sisan mah khat kicin napi, si nei lo, si nei lo a vekpi nong buang. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna, nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicin napi, Haksa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kum in ka nunna thamin kicing. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna pei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hisak hi. Itna lian bel nong pia kumpi Topa Jesu. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hisak hi. Na lian bel nong pia kumpi Topa Jesu. Sit nei lo, sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hisak hi. Itna lian bel nong pia kumpi Topa Jesu. Sit nei lo in kong bia. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hisak hi. A hoih lam nong hisak hi. Itna lian bel nong pia kumpi Topa Jesu. Sit nei lo in kong bia. Sit nei lo. A sisan malkhat kicing napi-in a vekpi in nang le kei a dingin ah singlamteh tungah hong bokkhia in, hong it takpi ing hong cihna, a nuntakna piakkhiatna tawh hong lak i Topa Jesu hi. Diktang lote dik i tan theih nadingin i mawhna khempeuh ama in ah a sian nadingin, Bang dang hi lo, i Topa Jesu sisan bek mah in hong siangthosak in. Ama adingin a tuam ngiatin leitung billion 7 mi valte lakah hih sisan hanga sianthona a tel dingin nang le kei hong sam i Topa in minthanna ngah ta hen. Tawntung nuntakna ciang bek hong tunpih nuam hi loin, leitung mite lakah nang le kei a tuam ngiat dingin aman a sisan tawh hong tankhia in hong sawpsiang hi. Hong tuam koih, hong saptuam ngiatte hi hang. Lungneu kha i om zenzen le sianu tungtawn i zakna om mah bangin, tunin thanem zawngkhalte i Topa Jesu Kha Siangtho tawh, a Kha Siangtho tawh tunin nang kiangah hong kamvai kha khomun le lenggah tui tungtawn a thakin hong hawh ngiat ta hen. A pukte Topa in hong phong kik ta hen. Lungsim liamte Topa in hong damsak kik ta hen. Lamet bei mite Topa in lametna thak hong guan kik ta hen. Na innkuan sung, na bangkuan sung, na masuan, na mabanah, na zu-en vaite lungkiat theihna, khanin khagilo, huih lakah guk vangliatna a neite hong suksiat, hong guksak khempeuh tunin Jesu min tawh ngah kik ta in. Topa in ama kiang pan hong pai, ama agenda khempeuh, ama schedule khempeuh na lungtang sungah a thakin hong guang kik ngiat ta hen. I vekpi in lungdam ko khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, Topa lungdam ung. A cing lote ka cin nadingun, a siang lote ka sian nadingun, a sisan manpha hong mawkhia in, kote leltak hong ngai in, hong it in, a nuntakna buppi hong pia Jesu aw, na tungah lungdamna hong ko. A tapa neihsun kote a ding hong piakhia Pa aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho aw, hih thuman, hih thutak, aw, pilna siamna tawh kikan ding hi leh ko tel kha lo ding ung a, a pil pente bekin thei ding hi leh ko tel kha lo, sang kha lo ding ung a, ahi zongin ah pilna siamnate kan tel zawh loh, kham le ngun tawh kilei zo lo ding hi. Thuman thutak, sisan vangliatna, mawhmaina, diktanna, hehpihna thu ka phawk theih, ka tel theih nading kote sungah Kha Siangtho na nong sem a, Jesu Khazih Gumpa le Topa in hong zangsak Kha Siangtho Pasian, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni ka zat khop ding khomun le lenggah tuite Jesu min tawh siansuan thupha ka pia uh hi. Hihte ka zat uh tak ciangin ah kha dam lote a ding kha damna a pianna hi ta hen. Taksa dam lote a ding Jesu liamna hangin damna a pianna suak ta hen. Jesu min tawh thupha pian lungdam takin nong kamvaikhak ka zang khawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in hong khawmin a hong masasa in ah khomun balkhamin i Topa in ei a ding hong thuaknate i phawk kawmin ah zang khawm ni. Tuusi hi lo, kelsi hi lo, siangtho paisuakna, diktan paisuakna, nuntak tawntungna hong tunpih, bek tham loin huih lakah vangliatna a nei, a pawlpawh a tuamtuamte, natna satnate lakah hong nih, hong dal, hong tuam i Topa Jesu sisan manpha i phawkna in khomun lenggah tui hong khawm ding hang a, i Topa sisan phawkna in ah zang khawm ni. A hong masasa in ah na zang un, lungdamna tawh. Si nei lo kei nong it hi. Na lungtang tawng panin Jesu kiangah lungdamna ko nai ta hen. Hih phatna la sa in. Amen. Halleluiah. I lungdam kohna la i sak ding hi a, aman piak theih khempeuh hong piak leh tuni-in i sermon zat hong mah bangin na khensat dingte ama dingin khensat mengmeng. Halleluiah. Amen. Itna lianpen hong pia Kumpi To Jesu. Sit nei lo khatvei lai. Sit nei lo kei nong it hi. Lungdam kohna la i sak ni. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo. Piak theih khempeuh nong pia zo. Na piangsak hi. Itna lianpen hong pia kumpi Topa Jesu. I si nei lo kei nong it hi. A nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nuntakna beidong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi Topa Jesu. Si nei loin kong pia. Topa lungdam ung. Tuni Spiritual Workshop Ministry te tungtawnin kote laizangah na hong semin nang la nong sa a thu nong gen khit manin na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. A tuntun a paipaina mun uah Topa, na gamzaina na minthanna nangma kumpi gam kiphuhna hi ngiat ta hen. Amen. Kha sungah siansuah kisamin bawlphat a kisam mite in bawlphat kikna, puahphat kikna a ngahna uh hi ta hen. Topa lungdam mahmah nuam mahmah ung. Tuni biakpiakna lui dingin hong paikhawm a hampen panin a moipen dongin i Topa kiang pan hong pai, ama hong puahna, hong bawlphatna, ama thahatsakna, ama thapiakna, hopihna, ompihna, tuni hih lai munah a ngah bek hi loin, hih lai mun pan i pusuah khit tak ciang i sepna, i bawlna, i sungtumna, i pusuahna, i innkuan ciatciat ah tua Kha Siangtho ompihna lamlahna thupha i san kim theih nadingin ah, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna in eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Napitak lungdam. Niangtui dawn lon kuamah na ciah kei vo. Bus saite na i bus te ciat tawm ve a ngak ding na gensak un la. Na sian na vei na nung na mai-a te Topa thupha, khatak thupha na kici vo.